E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira yeah. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. Airtec so tinele. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, trecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Un, dos i un, dos, tres i. Carquest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na Carquest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na Carquest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Gana premio instantáneo ku Nagico's Carnival Scratch. Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Seita, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Drink responsible. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Prepará hunto ku Kooyman pa tur loke bo mester pa gosa di e temporada di Karnaval. Kooyman tin tent, parasol, coolers, stoel i foldable tables. Pero tambe speakers, barbecue grills, yerba artifisial i hopi otro produkto pa set up bo kabel pa bo disfrutá di e paradanan i selebrashonnan di Karnaval Den tur komodidat. Subi riba nos website kooimanbv.com i chèk e deskuentonan riba e produktonan p'e temporada di karnaval den e folder di Kooiman. Válido te ku ocho di febrüari. Karnaval 72 huntu ku Kooiman! Bo a purba e caba? Amo loco pa dale! Wendy's su chicken tenders masha crispy mes. Cu cinco diferente saus e pecoy ta di mes. Taki bo sa di e sweet chili scorching hot honey mustard sauce, honey barbecue y e signature sauce. Nobo nobo na Wendy's chicken. Purba bo saus faborito. Obvio, ta Wendy's. Share your Pringles Carnival moments y gana 200 dollar tur siman. Eating Pringles, tasting nice asina. Come Pringles, pop the flavor. The official snack of Carnival. Share my Pringles in this bacchanal. Share your moments. Enterprises. Pop the flavor. Pop the flavor. Pop the flavor. Share bo Pringles Carnival moments y gana 200 dollar tur siman. Bishita pagina di Facebook di Compra pa mas informacion. Sinti energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ey na Aruba bo ta sinti, riba caya bo ta mira. Unda cu bo bay. Bon energia, bon energia. Unda cu bo bira. Bon energia, bon energia. Carnaval 72. Bon energia, bon energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ey na Aruba bo ta sinti, den nos tumba bo ta sinti. Unda cu bo bay. Bon energia, bon energia. Marta keda 13. Bon energia, bon energia. Goza Carnaval 72. Sanamente, ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Bo a tende caba di e ganga di 12,75 so pa combo na Subway? Ganga. Di 28 di januari te cu 3 di februari, Subway tin ganga. Kies un di seis diferente 6-inch subs, bo cookie favorito, plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa 12,75 so. Opcion di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken, barbecue rib melt y un chickpea quinoa. Aprovecha di Subway su ganga di 12,75 so pa combo. Pasa awe mes y pidi pa bo ganga. Ganga. Durante Carnaval, percura pa bo keda bon hidrata. Bishita Web Aruba su kavel na Playa pa refill bo boter di awa gratis. Gotito ta warda bo na Kavel Vondellaan 6, dianan di parada di mucha, 1 di februari, Lighting Parade 7 di februari y Parada Grandi 5 di februari. Awa, bo motor pa Carnaval. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe djaluna, un siman nobo y nos ta contento di tey hunto cu bo un biaha mas pa nos informa bo riba tur loke ta pasando riba nos isla. Bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba y naturalmente mi kier invita bo pasa na Gloria. Gloria ta habri tur dia y na Gloria, bou di e dak di Gloria, bo ta haya PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Let Us Eat, tambe bo ta haya Starbucks di mes fai tren pan caba, bo por wak un pelicula na Gloria, ratonan special bo ta pasa, un lugar di encuentro, un lugar caminda mainta fai tren pan caba bo por yega einan, bay cu bo laptop, bo tablet y haci bo trabou na manera mester ta, haci bo encuentronan einan pa bo negoshi etc etc, bebiendo bo koffie, saboreando algo y combersa y haci bo meetingnan. Esey ta na Gloria. Tambe Taco Bell ambo soft taco, hard taco, quesadilla, chalupa, tur tey ambo. Anto come bon paga menos. Taconomico sta on den momentonan aki na Taco Bell cu ta keda na Noord bani Palm Beach. Ariba e strip ora bo coy bien abou pariba di CMB y bandanan tambe bo ta haya na Sasaki patras di corte na Kinikini Building y tambe na Santa Cruz. Nan ta warda ariba bo aya na Taco Bell. Ritz Tin kuminda merdia kayente. Nan ta prepará un kuminda masha dushi mes. Fei trempan ora nan habri nan tin desayuno. Kuminda prepará pa merdia bo saboriá. Un spe un lunch special. I tambe tin basket, tin tur kos pa bo te ku ora di anochi. I e super, e ice cream nan tambe ta bende. Nan ta bende masha hopi super mes ke men e lugá di te bo bo ta mucha bo ta kòrda nan bo ta bai Ritz. Bai bai come bo super. Awel, nan tine pa bo. Urataka Center tin bo cuminda cayente pa bo merdia, pasa un rato y durante dia pasa saborea un cerbes, come algo, masha dushi mes. Tur esey ta posibel na Urataka Center. Urataka Center ta warda ariba abo. Awor aki pa bo special nan tin pizza y chicken wings tambe. Figo ta keda bandi Ritz na Dakota. Nan ta habri awor aki. Sí, anto abo tin gana di come pasta, bo mes por crea bo mes un pasta, bo por crea bo pizza. Nan ta habri djawo te cu anochi, nan ta warda riba bo. Terras Bar and Café ta habri cincor dja tardi. Cincor! Anto ora cu nan habri, nan tin cocktail, nan tin special riba e cocktailnan, cinco pa shete. Nan tin cuminda masha dushi mes. Nan tin pa bo aya tambe na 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 terras, ambiente masha dushi mes cu bo coy bebe. Asina ta, nan ta warda bo. Pega cu Ritz na Sabaneta. Red Fish, Red Fish ta sera awe pero mañan nan ta habri. Kimen awe nan ta sosega. Mañan nan ta habri y nan ta warda ariba bo aya na Red Fish. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Si, Aroneis Food Express. Anto nan tin cumindanan cu ta cuminsa na diesun florin cu cincuenta cent y ta bo dilanti nan ta saca e cuminda aki. Wendy's ta ey pa bo. Wendy's tin. Salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso, shet tor nan ta habri ku desayuno, masha dushi mes, pan ku webo, etc. Webo fresco, webo lokal. Anto tambe bo ta kòrda riba e new chicken tendersnan ku ta bin ku diferente sous. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Habri na e momentonan aki pa bo pasa buska bo fried rice, saborea bo kuminda. 582 49 50. The Grand Fish ta keda dilanti Seaport Casino. Nan tin special merdia tambe cu lunch y nan tin diferente tipo di cuminda ta warda riba bo. Subway, eat fresh, eat healthy. Esey ta cu Subway. Subway ta tur caminda rond di nos isla. Ganga ta on den momentonan aki pa 12 florin cu 75 cent. Bo tin bo sop, bo coy bebe y bo cookie ta warda riba bo. Probecha di e ganga cu tin awor aki na Kualke un di e subwaynan rònt di nos isla. Kafé Marilí, kuminda Rubiano, stobá, ta warda riba bo. 583 1889 ta e number di telefon. Marina Pirata ta habri seis or djatardi, anto mi ta invitá bo pa bo bin sinta riba e pir, anto saboriá bo Bo piská, bo seafood, seis ora en adelante nan ta warda riba bo aya na Marina Pirata. Oxygen Cocktail Lounge tambe ta ei pa bo. Oxygen Cocktail Lounge ta kaminda ku abo por pasa i asina saboreá bo kuminda awo. Sí, bin, awo ki nan tin e special pariba di pòst di ambulans, nan ta keda un shen meter pariba dje. Einan nan ta situá. Kentucky Fried Chicken, finger licking good. Bo tin gana di kome Kentucky awe? Awel no ta problema, tur dia ta dushi pa come Kentucky. Masha dushi mes. Ayera mi coleganan ki den, nan a baha riba e Kentucky, pasobra nan a traha carnaval y nan a baha riba e Kentucky. Share Taste, bucket meals tambe nan tin pa bo, 59 cincuenta, nan tin pa bo tambe two piece strips, masha dushi mes, cu batata y refresco pa 13 to 25, asina ta pasa Kentucky awor aki. Kualke un di lugánan drive thru òf bin sinta kome den nos dining room. Aruba su loteria ta parti plaka pa e pueblo, kòrda bon, 53 mil florin. Esei ta e e loto di dia pa awe ku dos florin bo por gané. Loto sinku, 140 mil ku kuater florin bo por gané. Mini Mega Plus, un miyon. Mini Mega Plus, un miyon pa mañan. Asina ta, waba bo liña ta na awa. Tambe mi kier rekordá bo mesora ariba loke ta e e wega di katochi ku Lucky Tree. Hunga bo multi exi ba dje i multipliká e premionan ora ku bo gana. Tambe bo Instacash na bo rebendedor preferí bo ta kumpr'é. E mashin mes ta saka e ganadó. Marichi Printing ta warda riba bo pa asina abo por haya bo shirtnan ku bo ta buskando. Nos tin tur size, tur kolor di shirt, nos ta prende loke ku bo kier i e kantidat ku bo kier. Tambe, kòrda bon, bo tin un kavel, bo ke pa tur hende ta bon, bunita ku nan shirt bistí na un solo koló ku un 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 print nice, well Marichi Printing tine pa bo, 586 8989. Eden Garden ta será awe pero mañan nan ta habrí ku desayuno, masha bon mes. No solamente desayuno pero tambe nan tin lunch special merdia mañan. Awe djaluna nan ta será i e kòfi di mes ta e mihó kòfi ku tin. Hardcore Fitness Center, Hardcore Fitness Center Kaminda bo por hasi ehersisio for di sinkor di mardugá kaba nan ta habrí pa bo bai hasi bo ehersisio. Tambe, ademas di esei, Hardcore kier rekordá bo ku nan ta habrí for di for di sinkor e ta sera dies or. Bira miembro awe di Hardcore i hasi bo ehersisio. Bingo Aruba! Completo! Ambo, dia diestres di febrüari ta e promé weg'i bingo. Diestres ta kai riba djabierna. Imaginá bo, bo tin dieskuater ku diesinku ku plaka den sako hungando Bingo Aruba ku ta ranka sali su promé weg'i bingo pa binti 26. Bingo Aruba! Bingo Aruba! Prepará bo pa dia diestres. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Esei ta Serbes Balashi, serbes, Aruba su serbes, tapa corá, serbes di carnaval. Anto e snack di carnaval ta Pringles. Ey, sabornan nobo ta riba mercado. Jump to the beat, aha, cu pop the flavor, puu! Anto saborea bo chips. Esey ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Tambe mi ker acorda bo ariba Purina. E kuminda pa bo maskota. Sí, Purina. Kuminda pa kachó i pa pushi ta di Purina. ProLift tin e forklifter i pallet jack pa asina abo por hasi bo konan ku bo tin ku hasi. Asina ta, showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèstnan di sanger ta masha importante pa bo hasi. 583. 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Tambe mi kier recorda bo ariba Wind Creek Crystal y Seaport Casino, e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Molen tin ambiente te cu tres or den siman te cu cinco or seis or den fin di siman. Esey ta Molen cu tin su truck tambe pafo pa bo saborea bo cuminda y bay cas barica yen corazon contento. Footfit y Birkenstock, sandalianan confortabel pa bo pia, ta di Birkenstock Store. Sí, bai busca di bo na LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. E ta situa tambe backstage Salon Thee pa cuido di bo pianan, cu ta mas importante, manicure, pedicure, tur esey, facial, tur esey nos ta haci. La Moderna, pa cus di pueblo. Paña pa henter famia, bo ta haye na La Moderna. Paña pa hende homber y pa hende muhe. Pa mucha tambe. Sapato pa mucha, sapato pa adulto, faha, shimis nechi, sombré, pechi, tur esaki, flus pa mucha, flus pa adulto, camisa nechi, si bo ta waiter, bo mester camisa blanco, etcetera. Nos tin tur e camisanan cu bo ta buscando. Esey ta na La Moderna, e Pacus de Pueblo di Aruba. Tambe corda ariba Island Finance, si, Island Finance tin un prestamo pa bo. Bo ta bay biaha, bo mester un prestamo, no solamente biaha, pero tambe si bo ta desea. di busca placa pa bo traha bo road piece of drecha bo trailer di carnaval, awel Island Finance ta cla pa yuda bo cu un prestamo pa asina bo haci tur e conan aki bira realidad. Wingtum Home Center ta warda bo cu tur e mueblesnan cu bo ta buscando. Nos ta habri y nos ta nos tin lay away plan. Bo ta paga poco poco sin interes. Esey ta Wingtum Home Center cu t'ey pa bo. Wingtum! Tei pa abo asina ta na Rudolf Arendstraat bani Top Car. Nos tin kashi pa kushina, kashi pa baño, kashi pa sala, kashi pa kamber, tur tipo di glas, Tur tipo di weya, kos ta pa bo pone kortina pa baño i hopi kos pa pone den baño i tambe spil nos tin pa bo kuadra kamanan di diferente size. Pues nos ta warda bo aya na Wing Tun Home Center ku tei pa sirbi e pueblo di Aruba. Cool Squad na San Nicolas ta keda. Kon bo laga? Cool Squad ta keda na San Nicolas. Anto nan ta warda ariba bo pa bo airco e Cool Special, sí, e McQuay Cool Special ka habri febrüari ku un prijs di 595 florin. 595 florin bo ta haya bo airco nobo nobo na Cool Squad. Bai buska di bo awe mes na Cool Squad na San Nicolas. Tambe kòrda ariba Candle Oil, e mihó azeta, no tin otro. E bòter kòrá, e tapa preto riba dje, bo ta hay'é den tur supermerkado na Aruba. Ke men bo mester un zeta bon pa kuida bo motor di auto, motor di boto, transmission, gear oil ta problema, candle oil ta e azeta. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra i ke premionan bon bon pagá. Esei ta Bequi Lottery. Tambe no lubidá ariba Ecotec. Ecotec ta e pa bo. E bakinan grandi pa hasi limpiesa rònt di kas ta di Ecotec e ta. Baki grandi, bakinan residensial, komersial, Ta di Ecotec. All to car tin bo auto nobo nobo pa bo. Bin busca bo auto nobo y bo mes sa hay un deal special. E SUV nan awor ta pagabel na Aruba y esey ta danki na All to Car. Campeon Self Service tin bo pisca. Bo bay bo ta haya si ta bay na tempo bo ta haya pargo. Tin brazi, pargo, brazi, mulato, conofes, picuda. Piská kora di plato i filet di piská. Kampion ta warda bo na es momentonan aki pa bo buska bo piská. E frionan ta betei, frio no masha dushi mes. Siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo hasa, pan dushi ta betei, ma ainda bo ta yega shetor i mei, nan tin pastechi, kroket, hamburger i ham and egg. Smart Systems ta warda riba bo, anto nan tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Kòrda ku nan tin patruyanan riba kaya. Ku ta yega mesora na momentu ku algo sosodé. Esei ta Smart System Security. 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security. OxyPlus, kuater kapsul pa dia, ta rèk bo bida ku un par di aña mas. Dikon bo ta biba salud. E ta kontrolá bo suku, bo preshon, bo kolesteròl, bo triglicerides. Bo ke biba bon sin problema ku bo salud? Bebe Oxi Plus. Na Botica Dakota y Botica Santa Cruz bo ta cumpr'é eynan y di mes bo por gana premio tambe. Kooyman, arma bo cas paden y pafó cu e material di Kooyman. Kooyman t'ey na Wativos Boulevard, habri shetor di mainta te cu shetor di anochi, djadomingo di nuebe or pa dos or. Anto e catalog cu abo mester pa bo wak kico bo mester pa bo cas, nan tine pa abo cu e prijsnan. E ora bo tin un idea mas o menos caba ki tur Abo mester na na entrada pa bo cumpra loke bo mester. Pa carnaval, bo mes sa, e stoel, e jug, e tent, tur ta warda riba bo aya na Kooiman den momentonan aki. Y e restaurantnan di Wine and Dine. Bo ta haya Surfside Beach Bar, un lugar dushi pa bo sinta dal un koe bebe y disfruta di e beach cu tin enanan, come algo, bebe algo. Un cocktail, un koe bebe, un biña, whatever, serbes. Tambe bo ta haya Ke Pasa Aki Na Playa. Ke Pasa tin lunch y dinner. Tambe bo por haya Café de Plaza cu foi trempan tin un bon desayuno pa bo, lunch y tambe dinner. Y corda ba di hotel Sopranos ta warda bo. Fishes and More ta warda bo. Tango ta warda bo pa carni. Y Salt and Pepper cu desayuno, lunch, dinner. Tur esey ta restaurante di Wine and Dine. Tambe bo si bay un tiki mas pabou, Bo ta haya Hadicurari y tambe Mumba, dos lugarnan perfecto pa bo saborea bo desayuno, bo lunch y tambe bo dinner. Airtec, Airtec tambe ta warda bo, kora bon, Airtec ta warda ariba abo pa asina cumpra bo airco gri. E Valentine's Sale ta on na Airtec. Si, na playa ta keda, 583 9944, anto hacié como un regalo di San Valentino. Bisa nan lore koe pa bo, anto bai hib'é na esun ku bo ta admirá i ku mester di un erko. Si nan ta hasié pa bo, anto bo ta paga ora ku e erko yega. 625 e grita kuminsá. Tremendo erko Airtec ten'é pa bo. Apex Construction, bo mester di pavers, klinkers, blòki, santo, Apex tin tur pa bo. Tambe, Post Aruba NV tin e servisio korporativo pa bo kompania i ta un servisio di kurir i bode. 592 0804 ta e number di telefon di Post Aruba NV. Blossoms Restaurant, si, Blossoms Restaurant ta habri 5 or djatardi. Si abo hasi aña, bo ke su celebracion, anto bo ke disfruta di un cushnamento nechi cu entertainment, e ora mi ta conseha bo pa bo bay na Blossoms Restaurant. 586 3388 ta e number di telefon di Blossoms Restaurant. 165 Ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente, yama un 65 mesora. Nan ta documenta e accidente. Y ora bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey, e proceso pa drecha bo auto ta bay mas rapido. Esey ta danki na trabou di documentacion di accidente cu forenses ta haci pa bo. P'esey no lubida yama un 65 na momento cu bo ta envolvi den un accidente cu bo vehiculo. A to Z Roof and Home Restorations. Bo tin problema cu dak di cas? Dak di negoshi, etc. Awel, nos ta e dòkternan. No tin mihó ku nos. Nos ta kita dak, pone dak, traha dak, drecha dak, tur kos ku tin di aber ku dak, nos ta hasié pa bo. Ademas di esei, nos ta hasi trabou di construction, renobashon, bijbouw, basha vloer, lanta muraya, whatever e ta, di construccion, nos ta handle pa bo tambe. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá. Pa rosa tereno, basha edifisio abou, pa transportá un container i si bo mester santu, Atco Heavy Equipment ta bende santu. Santunan aprobá. Kimente un santu aprobá. Esei ta di Atco Heavy Equipment e ta. Office Systems Aruba ta tin e tur loke bo mester pa bo oficina. Ordeners, pen, potlood, markers, nit machines, Tur esaki bo ta haya di Office Systems Aruba. Office Systems ta warda bo den Frankrijkstraat. Kora bo, nos tin mobilario tambe, nos tin e lessenaarnan ku bo por adjust, ok, esei ta esun ku bo por adjust, i nos tin e stoel di sit on this tambe, ku ta e stoel perfecto pa kuida bo lomba. Nagico 191 ta e number ku ora bo ta sigura na Nagico bo por yama i disfruta di e beneficionan ku Nagico tin pa tur hende. P'esei, pasa bishitá Nagico awe. Nan ta warda ariba bo. Tambe, sera bo seguro pa seguro di entiero i tambe no solamente seguro di entiero, seguro di biahe, seguro di bida, segurá bo propiedat i hopi kos mas. No lubida riba CarQuest. CarQuest ta ei pa bo. CarQuest tin e e tapa di wiel, e tin tapijt, ademas di tapijt ku tapa di wiel, e tin wiper, tur kos pa laba bo auto, pa shine e tairenan. Nan ta bende tools, nan ta bende jack, nan ta bende taira, nan ta bende bateria, nan ta bende tur loke bo mester pa service bo auto, azeta, oil filter, air filter. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri awor aki pa bo pasa bishita nan mesora. Fast Ticketing Branch tambe ta ei pa bo. Fast Ticketing Branch ta kaminda skibi Packages 24/7 pariba di Wendy's Boulevard. Bo ke biaha, bo mester un ticket pa bo bai biaha, bin serka nos, nos ta kla pa bende bo e ticket aki. 583 5353 pa mas informashon. Ecogas tin bo bòt di gas chikito. Bo ta kushiná, bo mester algu pa bo barbecue pit, No ta problema, Ecogas t'ei pa yuda bo ku bo bòt di gas chikito. Esei ta Ecogas. Nos ta keda na Tangi Flip. Bo ta pasa na bentana paga ku bo outo mee, bo no mester di baha. Nos mes ta saka e bòter bashí, pone e bòter yen pa bo. Meun servisio nos ta dun'e tambe na San Nicolas, den patras di e planta di refresco, ex planta, den Bernastraat. I manera mi a bisa bo, Kampion t'ei pa bo, asina ta pasa na Kampion buska bo. Buska bo piská ku nan ta warda riba bo den momentonan aki na Kampion Self Service. Pasa Kampion pasobra e piská fresku ta warda riba abo na es momentonan aki. Aruba laga mi kuminsá ku algun informashon pa e komunidat di Aruba. Akinan mesora. Ta asina aki ku den área di Yukuri, e bario Yukuri, tin un sierto kantidat di awa ku últimamente ta bai riba kaya. No awa di awasero, pero aparentemente tin un mandamentu di awa di riol riba kaya i esaki ta mas ku un biaha, e ta kaptando atenshon i bo outo ta keda hole awa di pos. Ke men Nan no sa si ta hende ta pone hosi awa, mane awa of ta e riool sistema ta ta tin problema, pero esaki ta kehonan ku ta drentando. I p'esei mes nos ta pidi e departamentonan konserní pa atendé ku e situashon aki. Esaki ta den e área di Yucuri. Mas biaha nos ta haya tipo di kehonan aki. Esaki ta imágennan i esaki ta pasa ora awa no ta yobe. Mi no sa si ta ken ta manda awa riba einan òf ta e sistema di riolering tin un problema einan, pero kon tal ke ta laga bo outo hole malu na momento ku bo pasa den. Na Rumbastraat tin un kantidat di taira tambe ku nan a benta. Esaki ta den Rumbastraat, e ta den e kaya tambe dilanti di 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 AZV i tambe den área di Ministerio Públiko. E hendenan a disidí di benta poko taira howon riba kaya sin kanti kaminda den Rumbastraat ku tambe a trese un poko disgusto seki esnan ku ta stima e pida baranka aki. E porkonan riba dos pia no ta stima e pais aki. Anto e ora ei nan ta kana susha tur kaminda ke men si abo hasié bo ta un porko. Bo ta un porko riba dos pia, no tin otro nòmber pa bo. Ke men pa bo sa ku loke bo hasi no ta bon, i si bo ta bon, bai la detayenan aki buska manera bai bent'é kaminda mester ta, ku ta bai Barkadera, bai bente konan aki Nicola na e lugá korekto. Tambe, imagina bo ku tin un kantidat di sushi kaminda ku ta baha boto na Eagle. Bo sa, na Eagle tin un lugar, un rampa pa baha boto. Anto for di december e sushi kita kinan. Aparentemente no tin un alma pa mira e sushedad aki ariba kanti kaminda. Ke men e ta e ainda e sushi aki ta ei. E tin un luna poni nan. Tin hendenan ku a bai tira klapchi, otro a bai selebrá ei banda i tur kos a keda einan. Tur e sushi a keda einan. Asina ta Nos ta pidi kualke instansia pa tira un bista, kaminda ta baha boto, kaminda ta baha boto, einan ta kaminda kaminda ku e sushi aki a keda atras. Tambe papiando di mas sushi, papiando di mas sushi, den Madiki tambe tin un kandidat di sushi i un kos fasioso ku nan ta kreando un dump. Creando un dump innecesario. Esaki ta net pariba di un school, shownan. Net caminda tambe tin un iglesia y nan tin un stage cu un tent caminda ta pone haci misa. Eynan ta caminda cu ta tin un pick-up para eynan, sushi tur rond. Anto esnan cu ta biba banda y tambe otro mayornan cu tin nan yunan ta bay school ta a capta e koki a capta nan atencion y aparentemente no tin manera pa nan coge. Esaki net caminda tin e tent aki cu nan ta haci un celebracion di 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 iglesia etcetera, einan ta caminda cu e suciedad aki ta den e area aki poco pariba di e school San Franciscus College bandanan e ta keda den e caya e caya ey ta cay Weststraat anto net prome cu bo yega Xavier University ta pidi tur hende pa por fabor E no tira sushi den e area aki y esnan cu ta hacié por fabor respeta e area pasobra e koki no ta nada nada bunita. Tambe ban di corte tambe sea gobierno no ta consciente cu esaki no ta un bunita bista pa Aruba of no ta worry mes. Ey imagina bo abo abo si tin abo bay tin un sonido meneer. Esaki ta e sushedad ku tin, esaki ta dilanti. Bo no pone, bo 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 Estados Unidos ta sola si. Ke men na dilanti korte tur dia ku korte habri mainta e personal di sea mester hasi limpiesa dilanti korte. Tur biaha santo di djaluna pa djabierna nan mester hasi limpiesa prome ku nan kuminsá funshoná. I ta e personal di sea Imagina bo, nan ta mester traha seguridat paden, anan ta esnan, anan ta e e e esnan ku tin ku sali pafó ku basora etcetera bai hasi clean up dilanti di korte. Awor den korte tin hendenan ta bai wòrdu husgá pa motibu ku nan sea a wòrdu haya ku droga òf nan a bende droga of nan a drenta ku droga, pero akinan pafó tin usament di droga na kantidat, anto pafó di korte i nada ta pasa. Ke men, ku otro palabra, e e vrouw justitie aparentemente e tin lensu ma, awor tin un man asina aki, man habrí ku sinku dede habrí, anto e ta gaña wak ken si, ken no. Esaki ta na korte, no? Ke men konstantemente tin sushedat i hopi kos mas den e área di korte i mayoria di nan ta kousá pa e mesun figuranan ku ta adiktonan ambulante ku no kier drecha nan bida, ku no kier kambia nan bida. Den e bida nan ke keda i nan ke keda kousa molester, sende kandela, kousa problema, sushi e área, etsetera. E mesun figuranan ta keda molestiá i ningun hende, ningun departamento, ningun gobièrnu, ningun korte, ningun hende ta hasi nada pa kaba ku e situashon aki. Aparentemente esaki ta un bunita bista pa Aruba. Anto e ora ei tur hende ta okey kuné no. Maginá bo, nos tin yen departamento, tur ta bringa droga, tur ta bringa pa problema di adikshon ku kiko, ku gobiernonan ta bin, gobiernonan ta bai, e problema ta kontinuá meskos. I esaki ta dilanti korte aki na Playa, kaminda ku kada dia situashon ta birando mas i mas pió den e besindario aki. Algun dia pasá, esaki ta un kos ku mester a pasa basta dia kaba, dos hòmber a yega na Santa Lucia, mi no sa si nan a gara nan kaba, Santa Lucia 12 bay, nan a bay hòrta hèrmènt den propiedat di otro hende. Esaki ta kon e hende aki ta yega ku un pikòp, si abo rekonosé e pikòp aki, bo por tuma kontakto tambe ku number shen of uno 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 kuater uno, mi no sa si nan entrega keho, mi no sa si nan haye kaba, pasobra ya kaba e tin un par di dia kaba ke ku a pasa, nos no haya chèns di tres'é, pero mi ta haya ku e forma ku e hende aki ta drenta hòrta sin eskrupulo, mester un manera pa atendé ku e situashon aki. Esaki ta na Santa Lucia. Gewoon reverse den kurá, koi e jack grandi, Koe tambe e e standnan, segun mi sa kita, awe tambe koe e standnan, e standnan pa pone auto, gewoon koe nan den kura i bai kuné. Pero nan a wòrdu grabá i esei ta bon. Nan a wòrdu grabá i esei ta un dje konan mas importante ku tin den henter e asuntu aki. Nan, ah no, esaki ta e konan pa hisa auto, ke men e ta e konan pa hisa auto, e rampanan, e rampa i e jack a bai. Anto bo mira e pick-up aki, esaki ta un pick-up, e tin un sign kòrá ariba su su porta i esaki ta e ladronnan ku a bai hòrta te na Santa Lucia nan a bai hòrta. Tambe na ladronnan tambe na All in One Laundry na Paradera nan a bai hòrta kaminda ku na All in One Laundry e algun dia pasá tambe nan a kibra tres ora i binti un. A bai ku kahi plaka i un sparpot tambe ku tabata tin einan ku mas o menos doshen florin i piko florin. Nan a reboltea reboltea un poko einan tambe. Esaki ta e ladron, nan wak aki, si esaki ta e ladron. Anto Esaki ta un di e ladronnan. Tin un di e ladron, segun mi ta dos hende ta hasi ku mi, pero wak pa mi si tin mas poder. Einan si bo zoom e pa mi, zoom e pa mi wak si mi ta rekonosé un di e ladronnan aki pa bo. Zoom e pa mi, zoom e ko pa mi wak ken nan ta wak si mi konosé nan pasobra tin bia mi konosé algun di e ladronnan ei ku ta kanta rònt ke men. Aha, zoom e pa mi, aha, bin kuné, bin kuné pa mi, bin kuné pa mi, aha. Zoom e pa mi, reke. Pero tin un potret tambe di un di nan. Wak pa mi no. Wak pa mi, pasobra e pueblo mester wak ken nan ta, wak si ta rekonosé nan. Esun eifonan, esun ei, wak e, e kaná, esei mi sa ken e ta. Por ta e, e, e otro hende konosé. Pero esun, esun ku ta, esun otro ei, esei, aha, esei, esei ta parse Tatu Dirks, Theodor Dirks. Theodor Dirks, Tatu. Conocido ladron adicto, ambulante. M'a kere cu el a stop di horta, pero aparentemente en stop di horta, kinan bo tabata con ta kibra lugar, ta tur mi a kibra lugar, imagina bo. Ta tur mi a kibra lugar. Anto, mi ta cana tur mancai, ta clase ta tur no. Su, su cana ta tur manca, ke men, anto e otro chubata drenta, anto ta tur a kibra glas, ta cana bay, pasobra bo mes sa, en pa core dje lihei, anto m'a kere cu el a laga e bida aki. Ta hendenan cu a lanta den Santa Lucia y cu na caminda, Casi tur e rumannan a end up ta droga riba caya y m'a kere cu el a drecha pero aparentemente e no a drecha pasobra e ta moviendo tambe den e area di di e ta moviendo den e area di Paradera ah si esaki ta na Paradera na e laundry cu tin na Paradera y segun mi un di nan ta Tatu Dirks mi por a reconoce su cara. Anto asina el a laga e lugar kibrá. Awor, bo bin yega hòrta i nan a bai ku plaka. E gai ki mi no sa ken ta, mester wak si, pero un hende mester konosé sin rekonosé. Bo ta wak su kara, men un hende masha fásil ku konosé por sa ken e gai aki ta. Lo ta un gai dje banda mes ku ta konosí di hustisia, pero ku ami no sa ken e ta, pero aki rato lo mi tende si, paso nan lo manda mi whatsapp ken e ta. I nan a bai ku sèn largá, doshi i piko eldo ku tabata tin den e lugá e momento ei. Den oranan di mardugá, tres or i pico, nan a hòrta. Ata, esei ta un, esei ta un potret, no? Ok, ok, bon. Ok, anyhow, pa boso sa e ora ei ta tur deks ta un dje ladronnan ku tabata einan na e laundry aki. Em, e un aki ku mas tin guinana pasobra ta kon aki ta kon nos tin ku repasá na mesora awe pa kita nan for e man. Anto tambe em, Na altura di e Calibra ta tin un luga un tempo ta tin masha discusion mes pasobra nan tabata duna e taxistanan boet pasobra nan ta para den e parkeervak aki anto no ta tin sign. No, tur hende ta para anto taxista ta para riba caya y nan no tin nan vak permanente. Aparentemente nan a cambia e sistema awo, nan a pinta e lugar, nan a pone un bordje etcetera, pero awor aki otro auto nan ta pari nan, anto e taxista no tin su lugar. E hende aki no ta respeta e vak di taxista, nan no ta respeta e vak di taxista. Y aparentemente mi ta mira cu bashata awor haci pa stop e tampoco. Si taxista pasa den camina nan e un but, pero esunnan para eynan nan ta haya but. Straño, no? Mi no sa dikon. Den ora di anochi mardugá, e taksista no tin su lugá. Aparentemente nan a bira e bòrchi. Un kolega ta bisa mi ku nan a bira e bòrchi di taksi. Ke men taksistanan, boso bai wak e bòrchi. Si e bòrchi ta birá, boso tin ku zòrg pa bir'é bèk. Boso bai wak boso lugá pa boso pone oye pa e bòrchi wòrdu birá bèk. Nan a bisa mi ku e bòrchi a wòrdu birá pa robes. Ke men nan a kohe draye. Anto e ora ei, pero mi sa ku riba e kaminda tambe ta pinta taksi. Ariba e e e parkeervak ta pinta taksi riba dje. Anto taksistanan no tin nan luga pa para i spera ku outoridat atendé ku e hendenan. So tin outo lokal ta para einan i turista tambe, pero outonan wak tur esakinan ta outonan di Aruba. Tin veewagen pero tin outo di Aruba. Hendenan ku aparentemente no ta respetá e vak di di taksi. Nan ta gewoon para einan como si fuera ta normal pa para einan. Anto e ora e autoridad mester cuminsa actua. Mester cuminsa actua. Raspa nan. Pa nan sa cu bo no por para einan. Pasobra einan no ta un parkeervak pa auto, pero pa taxi. P'esei e ta. Um, un otro lugar tambe cu tin atencion, mester haya atencion ta, bo sa caminda ta baha boto man di Old Fisherman, na, na Fisherman Hut. Bo sa Fisherman Hut na Malmok, door bo pasa Ritz Carlton. Awel, einan tambe nan a bai ke barí, awor para mira ku ta yen di sushi di benta ei bou. Ke men, gewoon hendenan ta benta sushi bou, nan no ta wòri, ta tin un barí un tempu, e barí no t'ei mas. E barí no t'ei mas. Anto tur e konan aki ta konan ku mester atenshon poko purá pa asina evitá ku e koki ta bira un mahos bista pasobra e ta un área turístiko tur dia turista ta kana e bandanan tur dia turista ta kana e banda i tur dia tin movishon tambe ku e e watersport nos amigunan di watersport ta baha i subi boto einan i nan a bisa ami ku nan a kita e bariba dje nan i hendenan ku ta bin e bou bin disfrutá di e beach ta laga sushedat atras i ta spera ku pronto nan hasi algu ku e situashon aki. E den fin di siman ta tin tambe como 200 turista na aeropuerto. Nos amigunan taxista aparentemente no tabata suficiente pa cater e momento ey di yegada di hopi turista. Hopi turista mes no ta tin taxi suficiente. Despues aparentemente nan a yega y cuminsa hiba e hendenan pero pa basta rato e turistanan aki a keda para den Rey, mi sa cu e taxistanan no ta gusta pa bo bisa nan esaki, pero esey tabata realidad. Pero despues nan a bay, nan a prop e turistanan den auto, style di bisa, o mesa manera di papia, pasobra eigenlijk si bo ta dos hende, abo bay cu e taxi, abo tin, abo ta doño dje trip. Pero bo mesa bo papia cu e turista pa pa yuda tur, nan ta pusha por ta tres pareha di biaha den un solo manda, E ora bo ta pasa tres diferente adres of si ta bay mesun mesun hotel tambe y si ta high rise nan ta bay bo ta laga un pa un y cobra nan pa e careda cu nan tabata tin y asina finalmente nan a alivia e situacion. Pero hopi turista t'ey no ta tin taxi pa transporta nan e momento ey pero despues di un bon rato e situacion a calma y e taxistanan a yega nan hotel sano y salvo cu e E taxinan ku de una den e taxi ku nan a warda pa hiba nan hotel despues ku nan a kaba di yega Aruba. Bo sa ku mi ta komprendé ku hopi hende ta sera nan propiedat ku hekwerk, no? I den e área di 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 strip di Adje Smith Boulevard tambe, pero e ta pone ku e ta trese un peliger tambe. Dikon? Pasobra ku por ehèmpel na altura di Adje Smith Boulevard esaki ta loke nos a mira ta sosodé mirando ku e E hekwerknan aki ta wòrdu poní pa protehá e propiedatnan, pero si bo mira bon, e turistanan mester subi kaminda ku ròlstul pa nan por yega kaminda ku nan mester yega. I mi sa ku e outomobilistanan ta kouteloso, pero e ta un peligro tòg, no? E ta un peligro tòg i mi ta spera ku nan wak e situashon aki i atendé kuné mas lihé ku ta posibel. Bo evaluá bon ki ora ta sera. i kon ta sera pa e no trese un peliger pa esnan ku ta frekuentá e área, prinsipalmente ku nos ta den un temporada haltu di turismo krusero i ku tin hopi turista ta frekuentá e área aki. Den parada tambe nos haya un video ku a bai bai rònt no, tin un video ku a bai rònt shownan i mi kier pa bo wak e video aki, un persona kai anto trailer hera pasa riba dje brother, hende nan a kore bai. Hende a kore bai yud'é. E persona aki a hon trompiká kai. Mi no sa si e ta moviendo ku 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 algo òf ku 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 rollerblades òf ku kiko e ta move òf ta na pia so el a trompiká pero e el a skapa milagrosamente ruman. El a skapa milagrosamente. Danki Dios. Tin yen hende a sali pa yud'é mesora. Esaki a sosodé durante parada. I bo por mira kon e trailer ta bayendo bou i e trailer ei ta un trailer di baño, si mi no ta herá. E ta e baño di un di e di e gruponan. E persona aki pa un motibu òf otro a kai. Mi no sa dikon el a kai, mi sa si ta rollerblades e tin bistí òf ta howon pasobra tin biaha nan ta bisti rollerblades pa nan por move den e hendenan òf ta howon ku su kèts anto el a kai. Pero danki Dios, danki Dios, shownan, ku el a skapa. I E trailer para na ora, hende a par'é na tempu. Nan a duna e señal, a para, pero un tiki mas e por tabata pió. E por tabata pió, pero danki Dios tokó a kama nèchi. E no a, e no a, e no a pasa riba dje. Pero ta kone ku bo pasa si, no? Pero nos no ke pa pasa. Un deskuido, un kaida a pone ku e persona aki a a haya su mes den e situashon aki, pero mesora nan a kore bai pa yud'é i otronan a duna señal pa e E e esun ku ta lasti trail para einan. Loke a sosodé tambe. Um, Dame wak aki. Na Colombia, na Colombia a drenta e bon noticia ku un médico di Aruba, un persona di Aruba, un hoben di Aruba di apenas 25 aña di edad a gradua. A gradua. Anto aki ta trata di Robert, wak su nomber aki, um, Robert Steven Yara. Robert Steven Yara. Si, Robert Steven Yara. Um, e famia hay un bon noticia cu e yu a gradua como medico na Universidad Javeriana na Colombia. Un dokter mas pa nos dushi isla. E hoben di bintisinku aña di edat. El a nase na Aruba. El a studia na Colegio Sagrado Corazon na Sabaneta. I tambe a hunga futbòl den su tempu, tempu e ta chikito, pa vários aña ku La Fama. Kaminda su kurason ta bati pa Sabaneta. Desde ku e tin seis aña te ku su diesocho aña el a studia na Colegio Arubano i tambe Colegio San Nicolas, unda el a hasi havo. Na aña binti diesnuebe el a kaba El a kaba ku su havo i el a disidí ku e ke studia pa dòkter. El a bai Colombia i a kuminsá na aña binti binti pa studia na Pontificia Universidad Javeriana su karera di medisina. El a hasi su praktijknan na Cali i su último aña el a bai hasi su stage òf manera nan ta yam'é na Colombia. Año di internado na ciudad di Bogotá. Awor e tin pensa di bai traha na Aruba y pa un futuro e kier sigui studia pa specialista. E tata di Robert Steven Yara ta Robert Juan Yara y su kerida mama Francy Rodriguez. Y e tin un ruman tambe, Ryan Yara, cu tambe ta studiando awor aki na colegio na San Nicolas y famianan ta hopi contento. y orguyoso cu e logro aki. Un otro hoben apenas 25 aña di edad a gradua como medico y lo bay sigui tambe den futuro como specialista. Un pabien grandi na famia Yara Rodriguez cu e logro aki grandi di boso yu. Awe dia dos di februari, awe dos di februari ta e ultimo dia pa paga number di auto. Pero abo ta paga number di auto pa bo kore ariba tipo di kareteranan manera esaki. Mi ta daba algun ehèmpel. Esaki ta na Dakota. Dakota, ok. Esaki ta na San Barbola. San Barbola. Tambe esaki ta na Wayaca. Abo ta paga motorrijtuigbelasting pa bo kore riba kaminda Dakota. Y asina tin un kandidat, Sabaneta. Wak kamindanan ei ta kraternan ta, anto kada rato mester lapi nan. Alto Vista, mas ku un área di Alto Vista ta na werki. Morgenster, a tin un babo aki ta Morgenster. Ke men Alto Vista atrobe, ke men un otro na Alto Vista. Ke men shownan, nos tin un situashon, Dakota, tur kaminda, kaminda ta malo. Poko di mi a topa ku Minister Herdé, nan a bisa mi ta bin kina awe? Nan di ku mi no ta, e ta bin den enfoke awe. Mi ta wardandi. Anto, el a papia di ora ku haña Bolter, nan ta kuminsá ku un proyekto grandi di asfalt, pa asfaltá kayanan na Aruba. Nan tin plaka. Nan tin plaka. Ora bai chèns, haña mikrofon, ruman. Ora bai chèns. Bia pasa nan un raport 200 miyon mester. Ok, pero nan tin plaka, nan mester kuminsa gast'é. Kuminsá ku parti loke bo tin. Pero nan tin un fondo akomodá. Sí, bo tin rason, nan tin un fondo ku no a usa ainda. Ainda, i mester us'é. Nan mester us'é pasobra e pueblo ta pidiendo i e ta su intenshon ta, desèmber m'a topa kuné, nos a reuní un rato, anto intenshon ta pa yanüari nan ranka sali. Pero mi no sa ke a pasa, yanüari a pasa, awe ta dos di febrüari. I nan no a kuminsá. Pero e kaminda ta na wèrki. Awe ta ultimo dia pa paga motoreta e belasting. Dikon bo ta paga e belasting di vehíkulo? E plaka ei ta pa invertí den kaminda. Pero aparentemente e situashon ta nèt diferente pasobra e plaka nan ta kohe gast'é pa otro kos. Pero tin tin kompanianan nobo awo ku a bin ku un mashin nobo pa traha asfalt. Ke men aparentemente ta tin manera un kartel di asfalt na Aruba. Anto e kartel ei ta bai kaba awo. Pasobra awor aki tin mas kompania òf un kompania ku a buska ful un planta nobo pa kompetí ku esun ku ta úniko kompania ku ta hasi òf traha asfalto e momentonan aki i ku e ora ei bon tin choice. Bon tin choice. E prijs ku e pone bo tin ku pag'é tambe. Bo tin ku pag'é i esei no ta nada, esei ta tur, esei no ta tur pasobra asta ora ku Bo, ora bo, bo ta na nan merced, ora cu nan kier nan ta na bo asfalt. Y pa colmo den e gobierno anterior, masha hopi biaha nan a stop e pasobra gobierno ta paga. Pa tur surplus cu tur medida cu nan a pone, nan ta ta paga. Anto nan ta stop e asfalt, anto caminda tin cada yey buraco pasobra mientras cu gobierno no paga, nan no ta duna asfalt. Ki manera ora bo ta draai, bo ta na merced di un compania, manera ta un monopolio di un cartel di asfalt Aruba, compania di asfalt, awoki e ta bay, e ta pasado pasobra awoki tin un Kompania nobo na Barcadera ku tin su mashin nobo nobo ku a invertí hopi plaka, asta ku mashinnan spesial pa raspa e kaminda. Ta men, esei ta bon si. Sí. Kompetensia ta bon, Pascal. Klaro, semper. Ke men e ora ei esei ta ko. Pero ainda e no a sosodé. E minister bisa ku pa yanüari nan ta sali duru. Pero yanüari a pasa kaba. Febrüari a drenta. Pero mi ke topa e minister bo trae ki dia. Af kua januari? Kua januari? Si ta di ah, 20, 26. 6, 27, 28, bon sali, bisa januari. Baba! Yega. Papia ku nos pasobra yega ki banda pa nos papia ku bo pasobra hendenan ta wardando riba bo pa e asfalt ku bo a bisa ku tra di januari bo stan lo kuminsá basha tur kaminda rònt di nos isla. Si no nos tin ku biba algun isla di Dalmatian Island. Ke men one happy Dalmatian Island nos ta bai tin. Pasobra ora bo pasa den avion hende ta wak what a nice Dalmatian Island. Ok, amen pa bo sa. Bo ta pon pa dos pizza. No, pero asina ta. Pero nos tin Maritza den studio, Pascal tambe ta den studio aki pa nos ranca sali algun informacion mas cu tambe ta importante. Eh, despues di repasa tur loke pueblo a pidi nos pa atende cune, pasobra tur esakinan ta conan cu pueblo um, a manda pa nos eh, y cu ta nos deber pa trece, pa capta atencion, asina cada instancia, cada departamento a wak e necesidad cu pueblo tin, e demanda di pueblo, boso bay haci boso trabou. Ok? Bon. Pero Marisa kinan Pascal, pasobra ta tin un sentencia den corte. Asina mes. Un sentencia adelantá. Adelan ah, asina? Adelante? Na adelante. Ki dia mester a kai no? Djabièrnè bo ta kòrda dos siman pasá mi a trese kaso aki dilanti bos mi a bisa ku Ta dudoso. Ta dudoso. I mi hues ya a yega na e konklushon tambe. So tur siudadano mester komprendé ku ora bo ta presentá no solamente bo mester tin e prueba, pero e pruebanan ku bo ta presentá mester ta konvinsente tambe. Por tin prueba, persona no konvensé e hues, e tin ku deklará e akusado liber. I den e kaso ku esei a sosodé, ta trata di e hòmber ku nos a menshoná bia pasá kaba, Ayrton Acosta. Hues den su sentensia ta bisa bèrdat. E práktikamente basta di e deklarashon di akusado i e denunsiante ta kuadra ku otro. E mucha muhé ke a yega na desèmber binti 23 Aruba. Práktikamente hopi lihé el a bai den un relashon íntimo ku e akusado. Apesar ku e tabata tin su mesun kas pa unda e tin ku biba, el a bai biba serka e akusado. Inkluso despues ku e echo a tuma lugá, el a sigui biba na e momento i despues a sigui biba na e kas di e akusado. Esakinan ta punto ku a krea, mi ta kere, duda den e sentensia. Esei hues a menshoná bon kla, e ta bisa tambe E e dia, e nochi di susedido ta bèrdat tambe ku e mucha muhé a bisa e hòmber ku e sa ku e tin deseo di dje, ke tin kier tin relashon seksual kuné pero e no kier. Hòmber di okey. Nan a sali bai kome pasobra e anochi ei ta kòrda boso mi a bisa boso ku ta e fecha ku e hòmber hasi aña. Nan a sali bai kome, ora nan a bin kas, anke el a bisa e mucha muhé a bis'é no mi no ke. Mi no ke tin relashon ku bo. Ta manera ku e a pone fin na e relashon, no? I esei hues tambe a bisa, apesar ku supuestamente a pone fin na un relashon, bo a bini, e hòmber a puntra bo si bo ke un masash, bo a bai drumi sunu riba un mesa pa e duna bo e masash. E punto einan, for di e momento ei, hues a bisa, te e momento ei, e deklarashon di tantu e hòmber ku e muhé ta kuadra ku otro. El a hòmber ta bisa durante e kuarenta minüt largu drumí sin paña riba un mesanan tumando un masash. E hòmber ta bisa bèrdat, el a ku loke nan ta bisa krioyo el a finger e muhé. E muhé a bin sinku biaha. Hesus. Esei e hòmber e muhé bin sinku biaha pero na momento ku e Hòmber, e hòmber ta bisa momento ku el a kier a bai tiki mas leu una penetrashon real, ta kaminda muchu e bis'é no, e no kier. E hòmber di okey. El a finalisá e masashi, el a bai den su banda, na su otro banda, i nan e segun hòmber einan el a bai satisfasé su mes, pa dor ku e no por a logra, el a bai satisfasé su mes. Pe sin embargo e mucha muhé einan manera di bisa nan nan deklarashon no ta kuadra ku otro i e mucha muhé ta bisa no si tabata tin penetrashon. Den tipo di kaso aki semper ta difisil tambe ta bo tin pe prueba no bo tin deklarashon di e mucha muhé i bo tin i hues a bisa despues di esei e mucha muhé a keda biba na e kas el a keda na e kas despues di algun dia el a disidí di bai. El a sigui kompañá e hòmber bai su trabou ku nele i el a bai entregá e denunsia wanneer e abogado a bisa, Si ta tin algu bèrdat ku a sosodé, bo ta sinti bo ku bo a wòrdu abusá, bo no ta keda na e kas, bo ta bai i bo ta bai entregá un keho di biaha. Nada di esei a sosodé, el a el a tuma lugá te den luna di aprel, kasi un luna despues. Hues den e redenere di su sentensia ta bisa ku e tin e echo por a tuma lugá pero e no ta konvensí ku ta manera e akusashon ta papia di dje. E ta bisa bèrdat, e amiganan ta bisa ku el a yora ora e ta konta nan kiko a pasa kuné, pero awor e yoramentu ta pasobra e anochi ei el a pone disidí pone un fin den e relashon òf e ta yora pa loke ku a pasa, loke e ta kere ku e ta bisa ku el a pasa. Nos por bisa un konfushon. Anto ora ku tin un konfushon, tin un duda, e lei ta bisa e pruebanan mester t'ei, pero e pruebanan mester ta konvinsente. A base di esei hues a bisa e no por deklará e hòmber aki kulpabel. Riba kende tabata kolga nos bisa un kastigu di 36 luna. Esei ta básiko, e kastigu básiko ku ta pidi òf imponé pa kasonan di abuso seksual, violashon seksual awoki na Aruba. Ki ta bai pasa awor aki? Nos no sa ainda pasobra e mucha muhé mientrastanto a bai Hulanda kaba. Awor ta dependé na Ministerio Públiko. Si bo mira e kaso ki a tuma lugá na aña binti 24 i el a bin dilanti na binti 26. I mientrastanto e hòmber Ministerio Públiko mes a disidí di lag'é liber. Awor ki lo mester bai sonde si bèrdat tin sufisiente base pa apelá e desishon. Mas si bo mira ku e hues a bisa, tin prueba, e tin tin e prueba, pero e prueba no no ta konvinsente. I esei ta un parti di debilidat den e akusashon aki. I ta depende, si Ministerio Públiko ta mira si e ta riesga pa bai un un kaso ku ta data for di aña binti 24 kaba pa bai hoger beroep kunele. Hallo. I antin dos, tres siman awor aki? Dos siman, dos siman. Dos siman pa disidí si, si nan ta bai apelá e kaso. Ki bo meta sinti nan ta bai apelá? No, mi ta kere ta tempo pèrdí pasobra ya na for di kuminsamentu kaba tin tin algun duda den e kaso aki. E no ta bale la pena pa apelá si bo ta wak henter e historia su tras. Ta bon tin bia Maritza di bo experiencia den tanto aña den atende casonan den corte e tipo di casonan asina pa victimanan por ta mas consciente cu si algo pasa entre Maritza cu mi no tin testigo. Maritza ta bisa Patrick a haci tal cos cu mi, ami ta bisa no ta berdad. Anto e ta dificil ke men si no tin un tercer persona aden of tin un camara ka graba of tin prueba. Of bay dokter di bia. Esey ta un cos cu nos ke conseha e victimanan mesora. Si un hende homber mester abusa di bo sexualmente bay hospital mesora. Bo ta bay hospital bo ta bisa nan bo ta victima di un violacion bo ke pa nan haci un rape kit cu bo. Asina e dò of hospital ta saka un un monster di e parti intimo y esey esey ta un hard bewijs. Esey ta un prueba contundente cu mañan fiscal por usa dilanti hues cu dokter of hospital ta certifica cu e persona aki a worde abusa y nan por hasta mira e restonan di e e parti di hende homber cu ta prueba cu ta e haci'e. Pero sin e tipo di pruebanan aki, e ta mi palabra kontra bo palabra ke ku ta hasi kaso swak. I aktuashon despues tambe. I bo tin ku move di bia. Bo por bisa, un hòmber a busa di bo awe aki tres kuater luna bo tin kakeo. Anto bo a keda biba einan. E ta bai. Ke men e e e moveshonnan, e desishonnan ku bo ta tuma despues di un supuesto kaso di violashon tambe ta hunga un ròl. Pasobra kòrda bo mañana ta un hues sinta den èrko. Mester bai, bo tin ku purba hinka e hues den loke abo a pasa un, dos, tres aña pasá. Ya esei ta difísil kaba. Pasobra e hues tin ku imaginá den kiko abo supuestamente a pasa. Pero si bo storia no ta kuadra, òf manera Maritza ta usa na kuminsamentu, no ta konvinsente, por ta algu a pasa, por ta tin un tiki prueba, pero e pruebanan no ta konvinsente pa konvensé un magistrado pa bai di akuerdo ku bo òf pa duna bo rason òf pa kondená e otro banda. I esei ta lokual e ta e ta fastioso pasobra anos nos no sa si ta bèrdat òf nò i nos no kere hinka nos kurpa meimei. Pero obviamente awoki tin un ganadó tin un pèrdedó. Anto esei den niun kaso no ta no ta no ta no ta alegre pasobra tin un persona ku ta claim ku e ta víktima, hues ta bisa ku bo no ta konvensé. E ta keda bisa ku sí, i awor ku e lo tin ku tuma un desishon su mes si e ke apelá òf nò. Bo ta mira sí ku e poko pruebanan ku a presentá den korte di promé instansia, e chèns ku tres hues lo mira e kaso diferente ta tiki. Klaro, semper tin. Hende por kita bo derecho di apelá si bo ta sinti bo ke apelá. Pero tene kuenta ku pruebanan ta nesesario den un kaso asina aki i awoki awoki e pruebanan ku tin ta laga usa palabra ta basta swak. Sí, sí, Patrick, esei tambe mi ta kere hopi hende ta puntra e sentensia ku tabata djabièrnè último. Unda ku a baha e kastigo pidi pa e hòmber ku a maltratá, sekuestrá i viola su kasá. E bo ta e kaso tuma lugá mas o ménos tres siman pasá, kuater, tres siman pasá. Nan a pidi un kastigo di shete aña. Pasobra nan ke mende el a e akusashon prinsipal ta maltrato pisá, sekuestro i violashon seksual. Di e tres akusashonnan e promé ku ta maltrato pisá, anke korte a mustra, mi por a mira momento ku hues a mustra e señor e akusado e potrèt kon e señor a keda bo ta mira tur su kara kòrá, blou, hinchá, maltratá ku el a keda un siman den hospital, hues a a yega na e desishon ku no por prueba maltrato pisá. Solamente por prueba intento di maltrato pisá. Pakiko, Patrick? Bo tin ku wak bou maltrato pisá, kiko ta nifiká maltrato pisá? I den mei di ese rapòrt, den rapòrt médiko, no ta pará ku algo ku por demostrá ke esei a tuma lugá. Ora nos papia di maltrato pisá e mester el a haya un lesion ku a tarda pa e rekuperá di dje. E Kibra bo man, por ehèmpel. Aha, un fraktura, el a kibra algun weso òf el a keda marká pa resto di su bida. Ora ku tin e e eseinan i e ta paresé den un rapòrt médiko, e ora bo por bisa ku sí ta prueba maltrato pisá. Nan por bati bo, Patrick. Pero si nan no kibra nada na bo kurpa. E no ta kai bou di maltrato pisá, e ta kai bou intento di maltrato. Men ora bo tira sla, dale, dale ku man habrí, pa bo no kibra nada. E ora si bo por e solamente na maltrato, si no ke bira blou biña, e ta keda maltrato simpel. Ah no, nos ta hari, pero ta asina e cosa ke men esei ta e motibo ku e kaso di djabièrnè. Entonces e parti maltrato a kai afó, of el a bira maltrato e no bira pisá. E no bira pisá. I sekuestro? E sekuestro keda proba i e violashon seksual. I pa esei el e hòmber Bomba, Reginald Bomba, ku ta kasá ku e señora aki pa dieseis aña, nan konosé otro pa binti kuatro aña, tin tres yu, ta biba den un bunita kas, kas grandi, luhoso, bon trabou, bon entrada, pero e droga a a Dominá. dominá e relashon ki a kibra e relashon bunita di binti kuatro aña ku a laga awoki nan e hòmber tin un sinku aña pa bai sinta, e tres yunan sin e tata i tur tres, tantu e tres e muchanan komo e mama tin ku bai bou tratamento guia. Psikiatriko? Psikoloog tur esei i esei bo mes ta un problema aki na Aruba pa bo haya un afspraak pasobra ta tarda praktikamente mas ku un aña pasobra no solamente Aruba Patrick ta rond mundo tin tin skarsedat di profeshonalnan aki i manera e señor a bisa na momento ku e hòmber no ta droga e ta un tremendo tata pa su yunan. Pakiko el a kai den droga? E ta bisa depreshon. Depreshon a pone a kai den droga, sin embargo e mes no a yega na bai buska ayudo profeshonal di un dòkter, e no a papia ku ningun profeshonal ku ku lo por a yud'el. I separá di e e e parti di droga etcetera ta bon tambe pa pa reinforsá i pa subrayá. Leinan a kambia un par di aña pasá kaba den kual antes Si bo ta kasá, e hòmber por tene relashon ku e muhé kuantu bia ku e ke. Kasi manera e muhé ta bo propiedat. Basta aña pasá kaba nan a kambia e lei ei, kaminda ku si mi yega kas drumí di bisa mi, awenochi ta bai drumi den sekura, ta den sekura bo di drumi. Bo no por oblig'é i bo no por fòrs'é. I Marisa mak mei no un par di kasonan aki ku ta bini bo dilanti kaminda hues ta kondená Aunke kasá, pasobra momento bo fòrsa bo pareha, bo bo kasá, bo señora, pa tene relashon ku bo fòrsá kontra su boluntat, e ta bira violashon. I ántes bo no por a violá bo kasá, awor sí, i bo ta bai será. Bon, bo bai over ku agreshon, ku ku agresividat, bo maltrat'é, ora ta pió. Pero asta si no tin e parti agresivo kuné, pero bo a fòrs'é kontra su gana i e por prueba ku bo a tene relashon kuné, ku el a bisa bo nò, bo tin un problema ku hustisia. Sí, hopi serio. Ke men e e e E tur hende e ta tin e ta un e ta derecho. un denkfout ainda ku ta biba. Den e cultura un tiki machista cu nos tin. Correcto. Caminda bo ta, ah, mi casá ta. No, no, no. Ma haci kico mi kier cu ne. No, ta traha asina, ruman, ta traha asina. Mundo a bira moderno, pero casonan lamentabel cu a bini padilanti nos a spera cu busca ayudo. Bo ta sinti cu bo no por, busca ayudo, pasobra e tipo di casonan aki pa motibo cu, por ehempel, bo ta bin cas droga, ora bo bin bek na bo tino, Iri por aki baha asi. Anto iri bon por draai e bek mas. I por ta el a pasa mas ku un bia. Pero un bia ta bai fout, señor a bai keha bo, ata bo a haña un kastigu di sinku aña di prizon pa algu bo por evita si bo no tabata bou di influensia di droga. Pero e ta un reto, e ta un adikshon fácil pa papia, mi sa lo mai, pero si tabata asina fácil, e e lo a stop caba, pero bo tin ku kuminsá e kaminda yori di di buska ayuda profeshonal, pasobra bo mes no por yuda bo mes. Bo mester haña ayudo i no tene bergwensa. Sali bai, tin diferente lugá kinan di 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 ku ta yuda, bo tin AA, bo diferente lugá, bai serka nan, nan ta yuda bo i Paso, Quizás acudi na hefe di trabou mes, nan lo por yuda bo cana yuda bo cana un caminda, paso e berguensa ey ta menos ke berguensa ku bo tin awo, caminda bo ta bay sera sinku aña, bo ta perde bo famia, yunan no por mira bo, probablemente bo relacion tambe ta bay perdi y ki bo a gana awo? Bo a comprende ke men souiso sinku aña den prizon bo ta bay rehabilita lihe, paso droga ta kore masha skars den prizon, ta kore si, pero masha skars, no manera bo tene awo. I bo tin paga hopi plaka p'e. A bira un or mas bintitres minüt. E tin otro kaso, mi sa si bo sa lesa e mainta, nos pone riba binticuatro ora, e meneer ku a, el a nase meneer, pero ta sinti su mei un hende muhé i a pidi pa registrá òf kambia den su akta di nasimentu, unda bo ta e ta pone bo sekso komo a nase, el a pidi pa kambi'é, el a nase man geslacht mannelijk. Pero el a pidi pa nan pone vrouwelijk. Ta un lucha ku el a bin ta hibando i tin un persona di mas o menos trinta aña. Trinta aña i Censo a pidi pa rechasá pasobra e ta bisa no tin ningun provishon di lei ku ta permití esei. El a bisa ku na aña binti binti un a hasi diferente kambio den e leinan. Pero e legislador no a a disidí ku intenshonalmente pa un motibu afoto, pa motibu di e sentimientonan di pueblo, pa no inkluí e kambio den e kambionan ku a introdusí na binti binti otro, binti binti uno. Hues a studia e kaso i el a bisa ku anke Aruba no tin nada den lei ku ta permití esaki, Aruba ta miembro di e e Tratado Europeo pa Derechonan Humano. EVRM. Aha. Y tin sentencia di EHRM, ke men Europese Hof van de Rechten van de Mens. Ku ta bisa una bes ku bo ta un miembro, bo ta bisa ku bo ta respetá e reglanan, e leinan di e tratado aki, esei ta nifiká ku bo mester respetá e derecho di e siudadano aki kende e forma ku ke ke bai den bida ta algu privá di dje ku mester wòrdu respetá. A base di artíkulo ocho di e tratado ei, apesar ku na Aruba nos no tin e lei ku ta proveé pa esei, hues a bisa duna nan seis sinan seis siman Pa nan hasi e kambio aki ke men nan ta bai pone awo den su akta di nasementu, pero mester a proba si ku es e e no ta un kos ku awe e ta sinti su mes asina, anto mañan e ta kambia pa otro. Tin henter un prosedura ku e persona ke a kuminsá a kaba unda ku el a tuma tratamentu di hormona pa kambia, tin rapòrtnan sikiatriko di sikoloog I e ta bezig tambe ku un operashon pa kambia su parti íntimo. Ke men e ta algu ku ta definitivo kaba, ke men awoki korte a bisa si, mester kambia e pida ei den su akta di nasementu awor aki. Ta un diskushon ku mi a hiba ku Sharin Luidens, ku ta e direktor di Senso i Registro Sivil di Aruba. E tin un kaso similar, Maritza, pero e ta un hóben. Ta un net menor di edat, tin dieseis aña mi kisa. Tambe ta un hoben ku tambe tin sentimiento ku kier ta na e otro sekso i a bai asina leu ku el a kambia su sekso. Men e. Is pa usa mi meu nomber di Patrick, el a cambia pa Patricia. Nan a cambia su nomber y nan a pone cu ta vrouwelijk, cu mi ta vrouwelijk. Pero e persona bay corte, ah sorry, bay censo despues, el a bisa censo cu no, mi kier pa bo yena cu mi a nace muhe. Anto esey Sharin Luiers bisa mi no por haci, pasobra mi ta bay gaña. Correcto. Bo a nace homber, na caminda bo a cambia bo sexo, cu ta bo pleno derecho. Correcto. Pero mi no por bay gaña den registro civil. Bisa un cos cu no ta asina. Bo a nace mucha homber, bo a biba ocho, dies, diescinco aña como mucha homber, Den bo mente, den bo kurpa, den bo kurason, bo kier ta un mucha muhé, a kambia bo. Anto e tempu ei, nan a bai korte, anto purba den den lei tin un kaminda ku ami no ta sa, ma siña esei di di Sharin. Bo sa ku si bo yena bo nòmber fout, bo kometé un eror na, dus abo komo públiko, bo bai senso, bo a skibi Maritza ku S en bes di Z òf tin un fout. Senso mes no por korigí su mes. E mester bai te korte. Korekto. Of via un ofisier di hustisia den algun kaso. Ke men Sharin no por ah tin un fout mi ta kambia. Anto nan ker hasi uso di esei pa bisa ku Senso a kometé un eror anto kambi'é. Anto hues a duna rason. E tempu ei un kaso un par di luna pasá si mi no ta ekiboká Sharin nan a apelá e sentensia. Ah si mi ta kòrda. El a apel'é. Dus den kaso ki si nan a rason pero den den e otro ban wak kiko Senso pero E berdad ta cu Censo ta bao presion y Sharin ta bisa tende no discuti cu mi riba e tema mi ta di acuerdo cu nan pero ami tin cu traha segun ley mi no por cambia un ley paso mi tin un otro orientacion sexual of algo pero un cos si mi ta mira Maritza ta cu un dado momento e legislador di Aruba e parlamentarionan ta purba di no mete mucho cu e tipo di leynan aki paso e no ta e no ta sexy semper bo tin dos grupo di comunidad tin hende ta contra tin hende ta pro mi ke bai den e discusion anto mi ta lag'e para rumannan si abo no para hues ta sinta den bo stoel y despues e parlamentario ta bisa si pero hues ta sinta den nos stoel pero esei ta pasa hopi Awoki mi un ko e kuenti hotelnan, mas hotel of no. Gobierno dice no no, mi no ke disidí, bai ko, please bai hues, laga korte obliga mi. Entonces ora gobierno ta invita e huesnan pa please bin goberná pa mi, pasobra mi tin miedu di goberná, mi tin miedu di tuma desishon, pa mi ta impopular. Awor ruman buska un otro trabou. Si bo tin miedu busca un otro trabou. Bai traha na banko komo teller, anto ora bo tin ku tuma desishonnan fasioso. Pero awoki Na aña binti binti un, y mi kesa nos a entrevista señora Desiree Cruz tambe y papia hopi riba e tema aki, a cambia basta ley, pero no ke cambia tur pasobra otro ta impopular. Pero tende, si bo cambia ley, e no ta touch ami na nada, ami ta worry. Pero pa e persona cu si kier a haci cambio, cambi'e no. Pero bo ta lagu'e na mitad caminda, caminda e tin cu bay huez, anto pa huez bisa bo, Aruba tin cu cumpli cu e tratadonan internacional, bo tin cu haci'e tog. Pero esei, aunke mi ta bisa, Patrick, mi ta di akuerdo ku Sharin Luiders pasobra bo no komo ta bai kambia riba un akta di nasementu kon e ser humano ei a nase. Ba kambia bera na kaminda. Pero kambia ke el a nase hòmber no ta bera. No. Si ta tin kurpa maskulino, ta maskulino el a nase. Si el a tin kurpa femenino, femenino el a nase. Sa di akuerdo ku si bo kier na pone na banda, el a den proseso el a kambia pa otro sekso. Pero ban wak kon si ta bai tin apelashon den e kaso aki. Hopi aña pasá Boyce sa ku un kantiga ta bisa mundu ta serka i kaba, bo ta kòrda? Hòmber kasá ku hòmber, mundu ta serka i kaba. Ke me awoki. Kantiga ta tempu nos a mucha. Tempu nos a mucha, Boyce Cruz ta kanta mundu ta serka i kaba i awoki Boy si tiki tiki haña rason pasobra mira kon kon nan ta keda bai e tempi pa pa nan anda homber kasa ku homber kaba ta un problem awor boy si ko bai maleu awor nan ke kambia den akte ku nan a nase muhe en bes ku nan a nase homber. Pero man dame splika bo kos e den e mundo aki segun aña ta pasa bo mester ta kla pa otro kos tambe bo mester ta kla pa e pensamentu di kada ser humano ku nase. Esei mi kier splika bosnan. Mi mama lo koba bo mama pasobra abo kaba di sekso pasobra den su tempu e ta asina. Well, ruman. Kada generashon ta diferente. Generashon, kada generashon diferente. Bo ta lanta generashon ku bo ta lanta tur dia, bai misa shetor, e mundo a kambia ruman. Awor ku tin mas iglesia, tin kiko. Ta na algun ehèmpel. Pero bo ta komprendé tempu ya nos ta hunga pafó, subi palo, koi kenepa di bisiña, etsetera. Awor ku mucha ta keda den kasa, henter dia riba nan ko. Telefon. E mundo a kambia. Ke men abo no ta gusta, pero esei ta e mundo djawe. Tempo ya nos a type riba klek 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 abo bo tin computer. Ehempelnan ku mi ta nabo. Tempo ya bo bo yama bo tin ku drive bo un telefon abo bo tin bo celular. Bo tin ku bo mester habri pa tur kos ku ta bin i aunke por ta bo no ta gusta. Anto ke inteligencia artificial di awor ta duna hende nos miedo no? Pio pio pio. Ke men esaki ta e mundo djawendia ku nos mester habri pa tur kos. Awor ki bo ta komprende awor ki. Tempo ya, otro ehempel, tempo ya bo huma un pipa, bo ta bo ta nan skondi den un kaminda, bo ta wak nan. Awor ki bo ta huma pipa riba kaya, niun ta hasi bo nada. Ta legalisá New York, na Hulanda, mas normal. Nan ta huma pipa, no bisa nada, pasobra nan ta adikto, bo pasa ku nan, laga nan laga nan huma. Nan ta manda bo huma, bo ta kasi bai flou. Bo mester bira haltu ora bo go, bo ta kana den Amsterdam, bo den kaminda bo kana, bo ta unda ku bo kana den Amsterdam, bo stoma ta bolter. Juan bia sa bai Las Vegas so ma keda tu Mariano tu camina nan ta Ba cosa wa pitufo. Wa bira normal. Ba ko pesey mi ta bisa bo ku awendia bo bo mester ta habri pa tur e kona pasobra bo mester ta kla pa enfrenta i i kisas bo ke asepte pero bo mester biba kuné. Esey ta. Por lo menos manera ami ta mir'é mi ta bisa skucha e ami no ta cambia mi bida pasobra mundo cambia di dje. Ami tin mi norma, mi balornan I bo ta sigui i mi ku ta bo sigui bida. ku di mi nan. Pero mi ta respetá esun di otro sí. Pa komprendé? Respetá Ami. bo bida, pero abo tin ku respetá. Den mi kas no tin humamento di droga. Ami Si ta bo mi kas bida. bo hasié, kla, bo kuenta. Mi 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 bo mi bo bai bisa bo, ey bo sa loke bo ta hasi mi no ta gusta pasobra no ta mi style. No, esei ahorita kada ken ku nan style ruman. Wak bo biba bo bida trankil, biba felis, biba bon, biba salú, disfrutá. That's it. Wak pa esun di bo. No worry nan. Si el a bòt, si el a kòrta su kolochi mete afó, buska un buraku para otro hinka otro kolochi den dje, ta nan asuntu. Ta bo asuntu. No ta interesá mi. Bai hasi ki bo ke. Kòrta bo kó, benta afó, bende pa kachó, pa ken ku bo ke. Bo no kere, bai seka Sharin. Sharin ta handle bo. E ta bai segun lei, e ta bisa bo, bo inskribí bo si òf no. Ora, pero mi no, mi ta haña hende ta bai leu. Pasobra mi bo yama Patrick, bo a kambia pa Patricia i bo ta yena ku bo ta bo geslacht ta vrouwelijk, ta kla no? No, bo ke bai maleu, bo ke pa Sharin gaña ku bo a nase muhé, bo a nase hòmber, bo a bira muhé, ta respetá, ta kambia vrouwelijk den bo paspoort, pero bo ke kambia bo geboorteakte, ke men bo e e e idea ku bo ta bai korte pa hues yuda bo gaña, pasobra ta gaña bo ta gaña, bo ta pone Sharin yena un ko ku no ta bèrdat. No ta bèrdat. Pero kiko e geboorte akte e ta yuda bo na kiko? Bo ta un loan na banko o kiko? Bo ta bisa mi ta vrouwelijk kaba, kla, baka mi pone muhé. Nos ta aseptá bo, stimá bo, manera bo ta. I bo ta, i bo ta promé, bo ta último. Lo bon ta e último. Pasobra ta hopi tin, tin di nan ku di biaha bo ta, si bon sa, bon sa mi ku nan ta traha un tempu. Korekto. Ha? Korekto. Nan ta mas bonito ku kualke muhé ku ta tene su kurpa. Korekto. Imaginá bo. Kana pas bani nan, bon sa mes. Bon sa mes. Bon sa mes. Bon sa mes. Pero esei ta e mundo djawendia ku bo mester habrí pa tur kos. I no preokupá bo ku nan, wak pa di bo ta bai segun abo ta kere ku bo mester bai, manera Patrick a bisa ku norma i balor, si abo ta sinti ku esei ta bo norma i balornan, bo ta bai kuné segun bo go. Ke men ora bo muri, ora bo yega shelu òf infierno, ta bo tin ku duna kuenta. E ta bai puntra bo si Maritza ta sa ki ta sa. No, no, ta abo tin ku duna kuenta riba bo loke bo komportashon ta ta mientras ku bo tabata na bida riba e mundu aki. Ke men disfrutá bo bida na bida. Maritza, ei te? Ei te. Nos tin otro mas a kaminda, pero ta tin un kaso di incinerator tambe. Esun kinan? Aha. Pero e caso ey mi por a comprende tin un otro na caminda e bia ki e persona cu a cuminsa esaki corte a bisa e por tin razon pero el a cuminsa e caso mucho trempan. Pero kico ta e razon cu el a haya bo? Basa di kico el a cuminsa e caso? Pasobra nan tin e permiso cu nan tin cu nan haya a vence na januari nan mester tin un nobo awo esey nan no tin ainda. Pero segun mi hues nan a haci un excepcion pa nan. Pero el a hañ'é ku un tempu, entonces el a kaduká na yanüari. Da carga nan januari ka pasa aki. Paso nos tin un problema serio di banano. Ke situacion di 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 medic waste. Correcto. Si ta seis of ta ocho container tin. Esey ta di te. Cincuenta y pico container man. Tabata tabatin. Ya si tin esey ainda. Nan cusa bahe si. Nan ta kimando nan. Awor ke nan Pero pone hopi nobo. ta tin. Na danki na e vision di mep nan a ko nan a a pone un machine nobo. No, esey esey Evelyn a bisa no. El a bai nan enton el a bisa ta un vision di nan. Pero ora ku nan ta tey nan ta tin. Hasi nada. Hasi nada. Pero awor ku nan ta un aña afo di gobierno Tur cos ta nan vision. Sí, sí. Awe SS a tuma e tur eseinan over awor aki y ban spera bera cu nan por eigenlijk e tin mester bo ta bo sa cu bo ta bay cumpra busca esey bo sa ki machine bo ta bay cumpra caba. Pidi permiso no. Pidi cuminsa pidi permiso adelanta a base di e specificacion cu bo haya na momento di compra bo ta papia di dos mobil un otro nobo yadenan. Abo tin dos no? Sí. Abo ta bira tres? No, ta dos y tin dos mobil. Ah ya. Mi no sa si e dos mobilnan ta pa special pa e medical waste. Of pa move tambe pasobra pa Bubali tambe no ta tin mester di uno. Awor ki hues a bisa e caso ta voorbarig? Voorbarig, si. Ke men e mester warda un rato pa wak si nan ta bay cumpli cu e requisito. Awor ki nan bisa e manda ma puntra minister Dowers con ta para pero segun mi mi no a haya contesta. Mi no a haya contesta VJ ainda, ma mand'é un WhatsApp. Chance hopi grandi ke ta bisa bo dificil. Se, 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 se. E ta bisa bo dificil, señora, dificil. No, mi no a haya contesta di DJ ainda. DJ. Pero bueno, Maritza, danki pa tei awe rato cu nos. Nos ta contento di wak bo y spera di wak bo mas bia tambe, pasobra e pueblo ta masha interesa den e noticianan di corte tambe. Claro. No ora, no ora. Tur cos bon. Sonan, e asunto ku nos a pasa wori, no, di e e e trailer a pasa riba e jefrouw, no. E ta karga dos kaha, anto blekinan a kai, i despues el a kai, anto e trailer a pasa, kinan tabata un trailer di un grupo di karnaval, e tin e ta lastra e bar i su tras ta lastra, pegá su tras di e bar e ta hak tambe e e e baño. Anto, Pero pa mi ke el a bai hopi lihé, hombre. El a pasa riba dje si, no. El a pasa riba dje. Anto el a bai, e mester a bai kuné hospital. El a bai urgente hospital. Te maki nan, e, nan ta bisa mi ku e, e, e wiel a pasa riba pia di e jefrouw. Esos. I a lag'é heridá i ku ambulans el a bai hospital. Ke men, men spera ku Pa mi ta el haña no nan por ta a kore, kana. nan ta kore duro. No, paske pasa kinan? Nan mi splika mi ke pasa. Net e momento ei, en un descuido mi ta kere di tur, Akinan ta kaminda ku bo ta subi e brug. Anto semper Ku mi taba speed. yuda bo losa ka bai den dje, bo ta bo ta bo ta laga tur hende bai. Pa bo kohe fogada. Pa bo kohe un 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 velosidat poko ha duru pa bo Pase. subi e i bahe pa bo pasa juist pa bo pasa e brug. I einan ta kaminda e kos a bai robes Wèl, i esaki ta un lès pa mihó bista. Wak pa tin hende den banda pa wak Security pa bo. mester hasi bon mihó atenshon pa bo hala tur hende, pero kinan mi no sa kiko a bai robes. Pika, pika. Pika si. E nan e bara bai laki e baño pasa riba dje. E wil di e baño. Hende nan bisa mi, m'a yamada di dos, tres hende, WhatsApp, nan tur ta splika mi, nan manda hasta un voice note kon tur kos a pasa, pasobra nan ta tin hende i para einan ku a mira tur kos ku a pasa i nan ta bisa mi ku el a pasa riba pia di e persona, e no por a kana mas, ambulans mester a bai ku nele. Pero nos hendenan mesora bo ta wak ku nan ta sali mesora pa yuda i nan a logra para e e e e E kos tambe di un grupo di karnaval, un di e gruponan grandi di karnaval ku tabata partisipando den e parada di mucha ayera. Ke men pronto rekuperashon pa e persona aki, spera ku e su pia nada serio a pas'é i ku pronto e lo tei bèk den karnaval pa e parada grandi na San Nicolas i na playa pa sigui yuda i disfrutá di e paradanan miéntras ku e ta yudando komo boluntario den paradanan di karnaval. Laga nos bai kontinuá kaminda ku manera ta konosí a nos mes a bisa kidan, ami mi a bisa, mi mi a bisa. Pasobra dia ku Lord Lali, ku awor a bira King Lord Lali. Lord Lali. Awor a bira un king no? E ta reino, meneer. Bo por pone king i lord. Bo por skohe kua di nan. Si no bo ta bira King Lali skochenis. enton. Pasobra mas hay un korekshon di un hende ariba Lord ku. Lali e yama. Ora bo pone King Lali, nan tin ku mi no, diskushon Lord tambe. Lord, Bueno, si. bueno, mas Dios o menos, Lali. mas o menos sa bo ta ken bo ta bai hando kuné, ta bon? Si. Ok, bon. Pero e ora ei, King Lali, ora ku, awor ta king si, ora ku el a partisipá, anto mi mei a bisa, e kantika ki a kek, pasobra tur hende ku sa bo di dje, no? Nan a kuminsá hasi memes, nan a kuminsá hasi inteligencia artificial di dje ku tur e koni. Mi a bisa e kantika ta bon, e òf e kantika ta kik, pero e no ta un kantika ku kontenido pa gana e kompetensia aki. En bèrdat huradonan no. Ako el a keda afó asta. E no a klasifiká. E no a klasifiká, pero semper nan ta pone un chèns pa e demanda di. No, no, semper no. E aña aki. Aña aki? E aña aki. Serio? A ber, sorry. Mi no ta for músika anto. Ami tampoko. Ta hopi tende te aña aki i e músikonan ta bisa wapo por lag'é pa otro aña tambe. Ke men mañan otro aña si Speed partisipá i Speed no klasifiká pero e públiko gusta e kantika di Speed, wak ku nan por vota riba Facebook anto e haña un wild card, ke men un un pasada liber a voto popular. Pero Pascal, e no ta malo pasobra No, no. Vox Populi, Vox Dei. Ke men, bos di pueblo ta bos di Dios. Ke men, hermano, e, e kantika, wak, i koki ta un les, Pascal. Loke ta pasa ta ku nos tin artistanan ku ta, ku ta, um, ku ta prepará, ku nan ta, nan ta sinti ku nan ta e mihó, ku nan, bo komprendé? Claro. Anto nan ta prepará un ko ku tur ku tin, anto na final nan no ta gana, nan ta rabia, paso Lord Lali a los un kantika kon ku ta pone tur hende un kick di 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 ambiente di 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 um, Hopi ko a pasa pareu akinan, Speedy. Entre otro. I mi ta kere esaki mester un les pa tur hende. Um, Locual mi no ta di acuerdo si ta cu e musiconan ta bisando cu e cantica e e ta swak. No, esun prome berdad. Pero e di dos, ora cu Gion cu cu Bartels Dal, Steve Andreas, Steve Andreas a djuse. A pone nan man riba dje, bin cu bras, bin cu extra coro, ta full un otro co. Y pone su man cu ta Ela, pone. esey a pega, el a bira un, el a, nan a capitalisa riba e hit caba pasobra e prome caba a bira un hit. Pero Pa e músikonan eksperto, areglista, kompositornan profeshonal. Skucha ki mi ta bisa bo stanki. Pa un kantika meresé e posishon di Lali. Lali, e mester ta simpel, kòrtiku, fásil i e mester bira un kek bou di muchanan. Asina bo ripará mucha ta kanta bo kantika, ayo. No mucha so. No mucha so. El a kek grandi tambe. Tur hende. Tur hende e kantika a kek. E kantika a kek foi dia, prome dia. Foi prome dia el a kek. Pero despues Gion i tur hende a pone, i Steve Andreas tambe, i un di nos amiga Joyce Bartelsdal, nan a pone un un toke ku tabata falta i ku nan ku konosementu di musika komo hoben tambe, esta Steve Andreas, eksperto, i tambe Gion, nan a hinka loke tabata falta den dje. Ku a rebentá e lugá. Un kantiga ku no a klasifiká, rumannan. Pero ku e pueblo a vota p'e. I e pueblo a biba kuné. I e kos di mas dushi, wak, mi ta amigu di hopi músiko, mi ta, mi ta amigu di nan, mi, tende, mi ta pleita ku bosnan. Pero, pero kere mi, no tin nada mas dushi ku e pueblo aseptá e kantiga. I despues di hopi aña nos ta bin haña un road jam ku ta ku ta e road jam ta e road march king of queen. E Pa road hopi march. aña e e hurado ta saka un kantika, e pueblo ta skohe otro riba kaya. Pa hopi aña. E aña ki mi ta sinti despues di hopi aña atrobe e road march king ta haña e titulo di road jam. E road march ku semper Claudius a pone tur hende baila ku riba kaya. Un tipo di esei. Amba papia ku Claudius Philips komo un amigo di mi, m'a puntr'é su komentario komo eksperto, m'a papia ku Steve Andreas, m'a papia ku algun persona nan sa mihó ku mi, ami ta eksperto. I Claudius di ku mi, Hermano, e kantika aki no tin hende pa batié. Ora el a drenta e den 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 Carnival Village, el a pone kòrda e mes den dékada ochenta. Ora Palo hende Marga. hende ta bai Palo Marga pa warda te ora Claudius toka seis ora di mainta e ora ta bai kas. Esei a pasa ku e meneer aki. Danki Dios ku el a bai den final. Dus Si no, el a bai si el si no ta trempa nan lo a bai wak i bai kas. Ke men e públiko no solamente pa e kek pero tambe pa e storia. Speed ku mi a bai wak por ehèmpel Dalvin La Melodia na Repúblika Dominikana. Chomba ta canta bon, pero su historia que ta moto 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 taxi, Moto concho, gai bende su cuerpo, pober. ta mucha bende co, e limpia botas. El a el a bai online, el a bai graba un cantica, el a bai viral nan ta bisa, y djenan the rest is history. Tur hende a stim'é, acept'é. Anto cu Lali bo tin cu mira algo asina. Un homber cu tin un Claudius Phillips a bisa ami cu e tabata bai como mucha Ku su mama bai wak Lali kanta Calypso. Promé kuné den añanan setenta. Kabo den un bista kuantu aña e meneer ki ta partisipá en ta klasifiká. Tur aña ta bai atrobe. Awel e aña aki ta su aña i ni ki bo hasi ruman. E trend aki a hasta segun mi Balashi ta. Ta hasta pensando pa pone e pega pega riba nan bòter. Bo tin un idea kon duru e kantika aki Mira a koki, dal. mira koki. Djis wak imagennan aki. Mira, mira e imagen kon e públiko ta man den laira. Masha tempu mi mira koki, brother. Na Aruba no. E kantidat di hende aki. Oh, bro, kata yen yen so ah. Anto, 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 anto nos amigo eh, Darwin Kemp tabata pará patras, ta wak e resultado. Anto esaki tabata ora ke e noticia a drenta. Wak aki. Bo sa kon dushi e feeling aki ta? Mi amigo Derwin Kemp, danki pa e grabashon aki. Ke men wak, musikonan ka yin gana tur tempu tabata sinti. Esaki ta e bon bo gana gai kina. Tabata sinti ku e ta bin bira king. I bo nan bo ta wak kon mi amigo Derwin Kemp a grab'é. Kon, seki, kinan nos amigo Terk ta. Momento di alegria y satisfaccion e ta e ta e dushi di gana. No e merece. Y, y nos amigonan di Hot Ones, Hot Ones Band, Band. tambe, cu ta nos, nos, nos brother cu tabata traha cu yuda nos un tempo tambe. Nan ta participa den tur koe, nan ta yuda, nan ta haci hopi koe caritativo tambe, no? Yuda. Yuda hopi, toca por nada, pe muchanan ke kone, haci hopi gesto bunita. Richard Sennett tambe, ta acorda su nomber aki. Sí. Pero mi ta contento tambe cu nan a score akinanan y, y mi ta kere awor ke nan ta bay steal the show. Y pa un, pa un, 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 un Aruba dag mi ta kere Hot Ones Band ta bay haci un trip aki. Minister Wendrick Cecilia, kòrda riba nan aki boso. Kòrda riba nan aki no. Esaki ta e, bon por laga, bon por laga e grupo aki afó. Kòrda riba Lali sua. Ya bo sa. Ke men kos kompleto. Pero hoy bo, pabien. I a laat a bisa mi ayer anochi, Speed, ku den parada di di mucha ayer na Oranjestad, e públiko tabata brasa Lord Lali ègt biba kuné, karg'é. E e e amor ke ta haña, e kalor ke ta haña den banda. Y a later bisa mi tin hopi tempo, hopi aña sin sin mak mee algo asina. El a cana un rato tras di Lord Lali y e di wow, ta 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 ta. Ya que un Dios, mane bo di bisa. Si, si. Y nos a puntra e publico tambe, by the way, kico publico, bo ta acorda tempo di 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 Don Francisco su programa, dado momento ta bisa, Ke dice el publico? Awel, ban scucha, pasobra Speed tin opinion, Patrick tin opinion, pero kico pueblo ta pensa di Resultado. The, the, the lizard kaking? E ganador absoluto di awenochi cu un total di 1171 punto. Titulo di su soca, The Lizard Kaking, Hot Ones Band, Zoilo Sanchez, Lord Lali! Ayera despues di tabatin problema di hurado cu esey ta apoya otro ke otro pero nos a subi caya pa wak con e resultado si di berdad e resultado cu e pueblo kier. Laga nos combersa cu nan. Con bay e resultado? Super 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 ke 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 ke. Pueblo dicidi. Esey ta e cantica mas popular. Ah bon, m'a wak na ariba Facebook, pa mi ta hopi bon. Braki e merece. Resultado dje era pa bo den? Yeah, ta bon, e ta bon. Yeah. Tabata bo favorito? Yeah. Mi ta ta presente y mi por bisa cu definitivamente Lord Lali a kibra e lugar. E por ta miho, e por ta ta miho. Mi ta haña por a saca otro hende, pero e ta ta bon, e ta bon, e bon. Ok. No, mi no gusta ese. No? No. Era e resultado, con bay? Esa, esa tabata, ya, es loke pueblo pidi, no? Esey ta. Esun cu gana, gana, pero e no ta perdi. Claro que ta bon. Ta bon, si, si, sigur. Ami ta asina aki cu mes cu bo tin tumba loco, bo tambe tin Ancatica cu souiso. P'esey bo tin votonan pa public's favorite. E ta un favorito di publico. Bo sa mi opinion, wak, ke gana el mehor, pero mane. Mi por a, mi ta haña ku boso por a, hende por a tòg wak e otronan, bo sa duna nan, osea, wak e puntonan di karnaval. Lo ku e gai ta leuk bèrdat, bo sa, pero mi ta haña nan mester a wak e puntonan di hendenan ku ta, ku ta e motibu di karnaval, bo komprondé? Ayera tremendo, holo ta ta expectativa ta ta grandi, ma mi ta bou di impresion ainda cu cu ta door di Lali stadion ayer na rand rand, so mi tin shen aña ta bay. El a bai bon, despues el a bole baha, ultimo ke el a baha hopi me. Pero loke mi a wak ayer a impresionante. Bo sa kie mas impresionante? E gaya ke a bin kanta, tur hende a bai. Ta bisa bo di bia kuantu or tin. It's super nice. E ta un tiki ya vanzelf ta bin yen di polemica rond, pero e e como sa e ritmo ta locual nos conoce antes den carnaval. Antes bisa lo ultimo lo bueno se hace esperar y e gaya bin y el a los. Mane mester ta. E ta bo favorito si? Bo sa p'e kek e tabata favorito? E kek. El a pega den Aruba segun completo. Pero ya, e ta favorito, e ta. Bo sa pa mi, ya, bo sa pa mi bisao real e tabata un tiki duda pero el a atrae publico. E publico ta esun cu ta manda. Kaken, kaken, mester kaken. Eh, mester gana. Balei, balei. Shete mil hende vota p'e. Ma ku politico, soy neko, ma serio. Bo favorito si? Favorito si. Calobey tambe, mi brother, respet p'e. Tata hustu. Si? Merece? Merece. Tata bo favorito? No tata mi favorito, pero Ta locual ta e hurado nan a bisa. Ke men bo tin un bai kesey. Contento, si. Claro. Husto. Husto? Husto. Si? Si. Dicon husto? Ba cu usted of ta. Ma no solamente pasobra bo mama cu usted, tur hende tin un oportunidad. Ta motibo cu bo nan no a saca bo anto bo bay un oportunidad bo tin chens pa gana. Y after all despues di tur esey ken a sali? Ken publico tabata ke pa a sali? Mas nunca. Bon mereci. Como a e resultado? Magia bon. Si? Si. Bo favorito? Mi no ta di favorito pero magia bon. E ta un kick. E tabata bo favorito? Tremendo, e mester a gana. Tremendo, zeker. Tur hende merece un chance. E ta bo favorito? A gust'el. Tur hende isa man. Wou, normalmente mi ta gusta pega pega no, pero e ta awesome, hopi great. Resultado ta hopi bon. Resultado, tremendo. No, e ta bon, e ta bon. Mi ta kere sigur ku e guy a dal. Mi ta kere despues di e polish ku Jayona bin ke brass. E guy merece. Dus mi ta kere e ta un kick. Ya, e ta un kantika no related na carnaval, pero e ta un kick. Mi ta kere e pueblo biba kuné, e pueblo ta ta kere. Dus e ta people choice, no? Ami ta ok kuné. Ami ta tin Ash Rock komo favorito, pero e ora e guy ke subi mi di e e guy ke hasi un kos. Tremendo, bon decision. Pueblo biba kuné, respet'é, awon. Bo ta tin un favorito o sa ki tabata bo favorito? Mi ta gusta tur kantika, pero e guy aki el a dal bon, el a sona bon, pueblo gust'é i e meresé. Binticuater aña segun mi, participando, e meresé un corona. E resultado dje era kuma ei? No, sigur ta super great pa por duna opinion publico un chance, anto bo ta wak sigur cu e publico masalmente a bay all out cu Lord Lali, dus pabien, pabien, super great. Ya, mi ta kere e publico a papia, anto e publico ta contento tambe cu e resultadonan. Mi no a wak, mi a djis wak algun clip si di e anochi, anto ya, mi ta kere ta ta un bon performance, dus ya, nos ta scucha henter carnaval, of ya, e resto di carnaval e cantica aki, anto. Whether hendenan gusta of not, nan ta bai bail'é. Meneer Bissau, mi no skuch'é, pero un kos si ku e loke ta hit, bo tin ku aseptá ke ta hit. Si pueblo kier esei. Tremendo. Asina mester ta ta ta. Sigur sigur. Bon, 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 nice, bon acogida, contento con Aruba a acepta Lali, hopi nice. Ke menshonan? Tin awa pa lava. Geen water om te wassen. Brother, bo sa ki ta bon? E resultado aki. Bo tur hende ta contento. Tur hende ta contento, e pueblo ta contento. Si no, henter dia lo tin un discusion cu kico, que si, cu no. Lo mai. Ke men. Anto sete ku nan a bai kehe, no? Nan a bai kehe ku hurado, kiko, nan a bai protestá. Ose gai, un dje hurado ta traha, ta traha den meun kompania. Meun kompania, di 1500 trahadó, pa nan ke benta amigo. Di DV Corporation. Anto, mes ku bo ta bisa, mi ta na un ehèmpel chikitu, mes ku bo bisa, no, e ta traha na Meta. Promé ta un kompania Pero, grandi. eh, por ta un tempo ya un ta traha na Renaissance e otro ta traha na Balashi. Balashi. Anto, ora bo bo ta hasi manera ta. Nan ta sinta den mesun kantor ku otro. Nan sa mi por ta konosé otro mes. Pero ya, ta cosa ku ta pasa. Na, legalmente nan por bring'é. Pero ku tur e Nan hasimentu tur, di tur yaluz e ei. grandi nan pone pia abou, mi ta kere hurado a straf boso. I pueblo a straf bosnan. Pueblo a straf bosnan pa no ta arogante i no tende. I no bai kibra kabesa People choice, pone, kla. pone kantika difícil, mano. No hasi kantika difícil, perde perde kabisa. Simpel, kon ta? Simpel, fácil, nada kompliká. Tur hende por kant'é. Mucha kant'é. Awor, i loke nos a siña be aki tambe, wak pa bo bira un trend. E meneer ki, ora el a partisipá den pre-final, ya el a bin ku su kòstüm di pega pega kaba. Mi mira niun otro hende ku kòstüm. El a bin ku su kòstüm, un ko pret, un bestia ku di naturalesa nos no gusta, nos tin mayoria hende tin miedu di dje, masha poko hende ta amigu di pega pega. Aunke, aunke nan bisa bo algu si, pega pega den bo kas ta bon, pasobra ta kome tur insekto. E bieu ta bisa no mata pega pega. Anto Jelitza Lake ku Elizeth Cruz ta e amantenan mas grandi di pega pega, ta stima masha. Anto di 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 pega pega ta un un animal ku bon bon ta papia di dje fásil. Anto mira kon nos a kohe e pega pega, nan a hasi un hit, tur hende ki mita e kantamentu e ta ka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 . Ta bo skucha bon e kantika tin un mita kuplet, nada mas. Ke men tur hende bo sa e letra, bo ta kant'é i ora ku Gionnan a a a a a renob'é kantika un tiki, a djuse, Hesus. E ora el a bira un road march mes i loke mas esei ta un un opinion puramente personal, lokual ami ta mas kontento i orguyoso di dje ku pueblo a haña su road march bèk. Ful e diskushon di no ta soka ku soka ku un grupo ke soka e otro ke road march. Esaki ta un road march y bo a mira con e publico a bras'é, bo a mira tur e entrevistanan, tur hende a gusta e e e tipo di cancionnan, genero asina aki ke kibra den dje pa nos por disfruta di e ultimo tres simannan cu ta keda di carnaval. Anto, anto e e fe dia ke el a sali ke cantico, sa awor ke ta e pols full drecha, pero ora ke el a sali, prome a sali cu den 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 prefinalnan, E e ya paso mañan caba, nos amigo Jairo Buchi Cunucu ta bay busca, ta bay tuma ainda ta busca un grupo di mucha pa hiba nan scol. Anto ya e momento di caba, ora ta bay busca nan bek pa trece nan cas, na cada mayor su cas, ya nan a keke cantidad caba paske el a pone den auto pa nan, nan tur ta grita y canta. E koe caba ta bisa bo algo cu e koki a kek grandi y chikito y loke bo ta wak ta grita den nan ta hende grandi ta no. Si men ta adultonan ta a kek te mardugá. E nan bo ta bai mucha chikito, pero el a kek tur hende. E resultado, tur hende ta kontento kuné. E pueblo biba kuné. I mañan bo no tene diskushon mas ku mañan bo bai tene hurado ta papia, ken ta papia, kiko ta papia. Diskushon, no, si no, esei si, esei no. Ruman, it's done. Te men awoki, everybody happy i kla ta. Pabien! Pabien na Lord Lali. Hopi hopi bon hasi y. Y na su amigo, su coleganan di Divi tambe cu ta steun e 100%. M'a mira nan, m'a mira Carla Moreno, tur e, tur e coleganan ei na masha contento. Nan ta bende shirt, shirt a caba prome cu e co, no? Parece un siman prome. A la entrevista meneer ki y ta un meneer masha humilde, ta bay trabou tur dia cu su bicicleta y despues su bicicleta daña ta bay traha cu bus, e ta bay presenta. Canta cu bus, caba subi bus bay cas bek. Ke men. E be di el live si. Awoki ya. El live. E ta live ta wo. Si bo ka si ta si ta na Kòrsou bo ta ku tumba bagando lo bay un auto Lali. Akinan e kota Akinan skars. ni bisikleta. Ni bisikleta bo na haña. Ke men na Kòrsou bo ta haña auto. Akinan nada. Si kier un electric bike bo bo ya bo edat Step. di haltu bo bo haña bo ko'i move trankil sin ku bo ta kansa bo kurpa. Pero pabien Aruba pabien Mi mes na prome instante mi a bisa boso ku mi no a mira ku ta un kontenido pa gana, pero nan a juice bon he juice, Steve Andres ku Gion i otronan tambe, pasobra nan a menshona Gion a gradisi mas hende den henter su gradisimentu riba su Facebook i e resultado ta konosí, ke men kla ta, kla ta. So na prome ku mi bai sigui un rato, paso tin dos kos mas pa bo aki. Prome ku nos papia ku polis tambe riba loke ta e situashon di e fin di siman. Mi kier a bo sa bisa bo ku e prome evento di street pa aña 2026 ku mas di 8000 florin na premio ta kla pa ranka sali. Faya bo haya number 14. E fecha mark'é, 28 di febrüari, e ta bai ta na Palo Marga. Drag Mud Race i Demolition Derby lo mira akshon riba un solo dia. Homber ku aki ta kompleto. Lodo ta spat, Demolition Derby, outonan ta bringa ku otro te ora esun kibra no ke ta bai mas. Esun ku survive ta gana. I 26 di febrüari e Car and Bike Show ta bai ta. I e úniko dia di inskripshon tambe e ta bai ta. Esaki ta bai ta na Do It Center na Kamakuri. Ke men faya bo haya, ambiente total ta loke ta bai tin. Ultimo dia di luna. E luna ki ta 28? No sé como si. Tambe corda ku corda ariba loke ta e Princess Casino ku ta warda bo. Princess Casino ta warda riba bo for di dies ora di mainta te ku kuater ora di mardugá. Kada, en despues di honor, kada ora tin wega di bingo. Nos lokalnan ta bishitá Princess Casino konstantemente pa nan pasa ratonan hopi hopi dushi mes. P'esei mes nan ta warda riba bo. Ta keda na Embassy Suites, einan e ta situá. Tambe nos amigunan di Vrolijk Enterprises ta Piedra Plat. Keda kòrda tur hende ku tin nan Toyota Hilux di aña 98 pa 2002 ku nan a haya condenser nobo nobo. Bo auto ta kore pasobra bo condenser ta no ta bon? Awèl, tambe nan tin condenser pa Hyundai H100 e portanan 2008 pa 2016. Anto si bo airco tin problema, ruman, bo ta hasi un sita ku nan. Yama nan awe, 562 40 42, 562 40 42, anto kla bo ta, kla bo ta, nan ta drecha bo auto pa bo, bo airco di auto nechi nechi. Bo ta hib'e mainta, p'esei bo tin ku yama, i bo ta haye atardi. Nos no ta e garashinan ku ta laga bo outo keda para lunas rònt yená ku yerba. No, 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 no. Nos tin tempu e koni. Nos no tin kurá, nos no tin santana di outo. Nos ta drecha bo airco mainta, atardi bo ta haye. Nos tin piesa, nos tin tur kos. Anto, tambe tin den stock e condenser pa e March Cube-nan, K diesdos, RHD. Ke men tur esei nos tin piesa pa nan tambe. Pasa un ratu, yama nos awe i si abo ta buskando trabou, Bo sa di ergo di auto, nos mester hende pa traha tambe. Pasobra nos ta ampliando nos servicio, cumpliendo cu e comunidad. Bo mester trabou, bo ke traha riba auto, bo sa traha riba ergo di auto, bin, bin cerca nos. 562 40 42, e ta keda na Piedra Plat. Ora bo pasa Britania bai ariba, bo ta lora man drechi, bo ta mira su borchinan, bo ta lora man drechi bai aden. Nan tin vaporator pa e RHD nan, no? E Nissan March Cube nan. Nan tin vaporator pa nan. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia ta rèk bo bida, Botica Santa Cruz, Botica Dakota bo ta haye, bebe i biba salud. Tambe Primito Pest Control te raton matadó. Ey bo sa ku nan tin e insektisida spesial pa kore ku pega pega no. E ta e no ta mata e pega pega, e ta kore kuné. E zona ey e no ta bin mata. Pasobra tin biaha bo nan tin miedu di pega pega, awèl nan tin e insektisida aki pa bo. Esei ta di Primito. Anto nan tin insektisida pa otro konan tambe. Ke djis pasa un rato, nan ta warda bo na Primito, su kiosko na Dakota, pariba di Nagico of Subway, i si bo tin pregunta, nos ta kla pa kontestá bo. E Carnival Beer, Amstel Bright, tambe ta ei ku su premionan. Bo ta gana un jug ku dos kai serbes. Ora bo kumpra bo kaha di Amstel Bright, bo ta manda e resibo ku bo nòmber riba dje riba WhatsApp 592 5244 i bo tin chèns di gana premio. Kòrda bo mira bo pelíkulanan, no lubidá Shelter i Send Help ta e pelíkulanan pelíkulanan ku abo tin ku bai wak na unda na Gloria, The Movies ku ta warda ariba bo. Juve, es wi, seis di febrüari bo tin un aktividat pa bai. Sí, esaki ta bai ta sinku djatardi te ku dies or. Anto guest star ta bai ta Mighty Rats i Rusty. I un surprise special guest tambe for di Hulanda. Diferente DJ. Esaki ta net e anochi, e tardi pa anochi prome ku Juve. Asina ta, no lubida. Kampion ta warda bo tambe. Ku su piská fresko. Pasa buska bo mulato, bo konofes, bo pikuda, brazí, pargo, piská korá di plato, filet di piská, tur ta warda ariba bo. Kon a bai ku e aktividatnan polisial? Laga nos skucha un rato Liliana Rasmijn ta konta kon tur kos a ranka sali ku e parada ayera. Ami ke bisa ku karnaval ta bes ta bai hopi bon. Pasobra e ambiente tur kos. Boso ta gozando? Si, hopi. Hopi calor? Si, ta berdad. Dushi? Ablief? Hopi dushi? Si. Ku ken bo ke manda saludo? Mi ke manda saludos na mi wela ku ta na kas ku no por a bin wak pasobra el a bisa ku ta hopi sol ke eseinan. Si, ta asina ku nos por bisa el a kuminsá pa eksaktamente un or i na unda ku nos tin mayoria grupo a kuminsá na e stel-up ta bayendo bon, ma kabi papia ku un di e miembronan di smak i tur kos ta bayendo bon i na unda ku nos por bisa loke ta e parti di polis nos tin mas o menos 175 polis total huntu ku e parti administrativo riba kaminda. Kòrda ku faya bo haya ta na vigor, dus si bo ke komportá bo mes malu, di sòrt pa e ATM tin plaka riba djele pasobra ta swiping so. Pero e parada ta di nos muchanan. Laga nos muchanan gosa, protehá nan di e solo, e oido i tambe pone hopi sunblocks. Pero te awoki tur kos ta bayendo bon. I si ta bon, segun schedule, pa sinkor e kabes, dus e komienso di e parada mester ta na XDU. Esaki ta e dia di nos muchanan, esei ta hopi importante pa mi, laga nan gosa y tur cosa bay bon te hoor, dus ya. Duna un mensahe pa loke ta e muchanan ku ta bai disfruta awe. No, esei ta e dianan importante pa nos, pa tur hende di nos muchanan y mi kier laga nan gosa, laga nos laga nan hasi plesier, esei ta importante, dus laga nos facilita esaki, laga nos laga nos gosa hunto tambe. Mi ke bisa ku mi wela ta na kas, bisele ku si e no tei e por biwa riba televishon ku tur hende. Nos ta pasa hopi dushi. I e saludos pa ken bo ke manda? Mi ke saludo pa Dudu, mama Debbie, momo Ralph, tur hende ku ta den mi famia pa nan wak mi riba riba televishon. Sol ta cayente, pero nos tey. Ayer nos a keda te seis or na Carnaval Village, pero nos tey awe pa nos muchanan awe den solo pa ambiente pa muchanan. Ambiente pa muchanan. Sigur cu si, esey ta nos meta. Nos ta grupo numero un, dus nos ta zorg pa nos ta trempan pa buta ambiente riba caya pa muchanan awe. Awe mi ta acompañando mi yu den e brass band, anto mi ta bisa te ainda hopi hopi bon ambiente, un ambiente saludabel cu ta esun mas importante. Nos ta mira hopi hende ta hou nan mes na e regelsnan, nan ta comply cu polis, nan ta bezig ta cumpli cu e reglanan. Dus mi ta hopi contento di mira cu te ainda e parada ta mustrando hopi bon. Mi ta contento tambe di mira asina hopi atencion for di e cuminsamento di e parada te unda cu nos ta akinan hopi hende a bin. Dus e sentimiento di carnaval ta keda bibo. Esei ta informashonnan pa loke ta parti di e kuerpo polisial etcetera relashoná ku e parada ku tabata tin. Loke ku a hala mi atenshon ta ku mayoria di e muchanan atrobe inosente ku nos koleganan a entrevistá pa ken nan ta manda saludo pa nan wela. I pa nan mama i pa nan mama tata. Wela, dudu, wela, pendiente. Masha leuk, masha leuk. Shownan, e meneer Oliver Molina a perde su envelop blanco cu su nomber riba dje. Ok? Oliver Molina a perde un envelop blanco cu su nomber riba dje. Oliver Molina. Si abo a haya envelop aki, please, hib'é pa mi na Banco di Caribe. Nan ta pidi pa entreg'é na Banco di Caribe. Hib'é na Banco di Caribe, por fabor. Kimen Oliver Molina, a pèrdè su envelòp ku su nòmber riba dje, si bo haye pasa entreg'é na Banco di Caribe. Un petishon spesial ku ta wòrdu hasí di parti e persona aki. Tambe otro informashonnan mas ku nos tin, nos ta yega na final di otro notisiero di Enfoke i nos kier a promechá mesora pa akinan. Pa informa bo, nos ta agradeci bo masha bo pa sintonia. Sunchi dushi pa bosnan awe, mañan ku Dios su poder nos ta ei un biaha mas. Pero promé ku nos terminá nos tin ku manda e informashon aki, kaminda ex premier Balkenende ku bishita na Ayora Formation, un eksperiencia profundo i inolvidabel. Promé ku el a bandoná Aruba, e ex primer minister di Hulanda Jan Peter Balkenende a tuma parti den un bishita speshal na Ayo Rock Formation, kaminda tambe partisipá den un desayuno di despedida. E momento a sirbi komo un spasio di reflekshon pa historia di Aruba. Durante e bishita, Balkenende a ekspresá ku e eksperiencia a impaktá profundamente, no solamente pa kaminda entre formashon di piedra, sino partikularmente pa skucha historia i relato di e pueblo original di Aruba. Segun ex premier, e narativanan a duna un komprenshon kompleto. Ke men, i tambe, kinan ta bisa tambe ku Prome Minister Mike Eman a partisipá den un episodio di De Nieuwe Wereld TV, un programa ku ta reuní pensadónan di diferente disiplina pa analisá gran desaroyonan geopolítiko, sosial i ekonómiko ku ta definí nos tempu. Den un kombersashon ku Jel van Baardewijk, Ed Verbrugge i Govert Buijs ku outor di Capitalism Reconnect, e diálogo a enfoká riba e ròl di Hulanda den nato, desishonnan geopolítiko i e impakto di esakinan riba bienestar sosial i e futuro di Reino di Hulanda. E filósofonan hulandes aki ta na Aruba pa papia riba e bon komun, ku ta un konferensia ku ta tras di lomba. Aruba danki, te mañan. Esaki tabata e presentashon di loke tabata e filósofonan aki. We gaan die extra bijdrage voor de zorg gaan we ook doen voor Defensie. We gaan het allemaal doen voor Defensie en dat is voor onze vrijheid. Dat is, dat is, dat is het narratief. Je gaat ook langer doorwerken, dat is ook voor onze vrijheid. Uh, we gaan tot onze zeventigste doorwerken. dat is de, dus, dus waar de Fransen nog niet vooruitkomen met de verhoging van de pensioenleeftijd, zit hier al het voorstel in tot je zeventigste. Ja, Amerika zit veel dichter bij een civil war dan wij doorhebben. Dat was een hele forse uitspraak hè, voor een uh, hoogleraar van Harvard. Sta je daar echt achter? Kun je dat nog onderbouwen? En hij keek me echt zo aan. Nee, het is een heel, heel serieuze observatie. En mensen haten elkaar. Ja. Ik heb heel weinig vertrouwen dat wij in Amerika nog bij elkaar komen. Kijk, dat, dat, is, dat is in Nederland niet. Daarnaast zien wij ook, net zoals eh, in Nederland en elders in de wereld, dat eh, de gemeenschappen zoals we die kenden vroeger, hechte gemeenschappen, is ook minder. Eh, we worden allemaal individualistischer. Het gevoel van betrokkenheid, het gevoel dat wij samen in het leven staan, dat staat allemaal onder druk. Dit is het nieuws van de week van zondag 1 februari. De nieuwe wereld op Aruba, de andere kant van de wereld. Ja, we zitten hier met minister-president Mike Eman. Met Govert Buijs, hoogleraar politieke filosofie. Ook wel economische filosofie. Ja, ook wel. Ja. Van de Vrije Universiteit die jullie natuurlijk kennen. Met Ad. We zijn eigenlijk op studiereis in Aruba. Op uitnodiging van Mike. Ik ben heel blij dat we nu deze nieuwe nieuws van de week een beetje kunnen besteden aan. Behalve wat er allemaal aan actualiteit speelt. Het regeerakkoord. Eh, de flirt van Ursula met India. En eh, ja, ook wat hier op Aruba speelt. Eh, we waren hier in het kader van een congres over het gemeenschappelijke goede. Nou, daar zullen we zo nog wat over eh, toelichten. Er komen ook uitzendingen over online. En eh, ik denk dat het toch niet meer goed is om even bij de Nederlandse politiek te beginnen. Ook niet in de laatste plaats, omdat het Caribisch gebied en Aruba ook in het nieuwe regeerakkoord wel een klein beetje, ja, daar wordt ook ja, al flirtend, al ja, verkennend over geschreven. Dus daar kunnen we ook aan raken. Maar er gebeuren natuurlijk grotere dingen in dat akkoord. ja, ik vond zelf vrij schokkend wat we nu gaan doen met die vrijheidsbijdrage en hoeveel geld er naar defensie gaat. Wat voor bezuinigingen uh, daarmee gepaard zijn ook. Nou, dat uh, gaan we verkennen, Ad. Zeker, ja. Maar het lijkt me toch goed om wel even met Mike te starten. Ja. ja. Hè, uh, die heeft ons uitgenodigd hier. We zijn zeer gastvrij ont, onthaald. waarvoor dank nogmaals. Bijzonder interessant. Ik ben gast in een programma bij jullie hier in het bestuurskantoor ja, van Aruba. Wij zijn weer de gast in jouw studio. Dat geeft aan de, de gastvrijheid van Aruba, hoe ver het kan ja, gaan. Ja, ja, zeker. Nee, maar uh, het, het waren daarnaast ook wel intensieve dagen. We zijn ook het eiland rondgeleid. Je hebt een intensief programma voor ons samengesteld. Hè. Ehm, vanochtend nog naar de grotten geweest. Ja. een, een, indrukwekkend uh, deel. Ayo Rock Formation. Ja, waar, waar, je, waar, waar toch de, de oorspronkelijke bewoners al duizend voor Christus uh, ja, toch ook, ook uh, hun, hun culten hebben uitge, uitgevoerd. Ehm, vond ik zelf heel indrukwekkend deel ook. Maar laten we toch e even teruggaan, eh, Mike. Je hebt dat, dat agenda-onderdeel van het gemeenschappelijk goed, de, de common good, um, heb je hier op de, de politieke agenda gezet. Vind ik een heel bijzondere zet. De vraag is natuurlijk ook wat dat te maken heeft met Nederland en met de Nederlandse relatie. Jelle verwees al even naar het regeerakkoord, hè, wat het gemeenschappelijk goed is van het Koninkrijk. Maar misschien toch wel belangrijk om even van jouw kant te zeggen, wat heeft je nou toe gebracht om ja, dit zo op de agenda te zetten? Want dat is indrukwekkend. Allerlei maatschappelijke organisaties doen mee. Dus waaraan ontleen je deze inspiratie? Dankjewel. En nogmaals, welkom op Aruba. Kofi, jij ook. Jelle, Ad. Het heeft veel raakvlakken met veel onderwerpen die ook ten tafel komen bij de nieuwe wereld als jullie in Nederland zijn. De zorgen over de schaduwzijde van dat we het de neoliberale model noemen. Dat hebben wij ook. We zijn een westers kapitaal land met natuurlijk ook geïnspireerd door andere grote westerse landen. Dus het economisch model, ook het constitutioneel model van Aruba is geënt op het westerse model van democratie en in het geval van het Koninkrijk op het parlementaire stelsel. En wij hebben net zoals in Nederland ook veel voorspoed gekend met de ontwikkeling dat zo'n model mogelijk maakt. Ook gedurende de laatste 40 jaar van onze staatsaparte. We vieren dit jaar 40 jaar staatsaparte in Aruba. We zijn er echt trots op. Maar wij zien ook in de ontwikkeling dat er toch tekortkomingen zijn in het model. En heel specifiek zien wij A, dat wij heel mooie economische, macro-economische cijfers hebben. De GDP van Aruba, dat is indrukwekkend vergeleken met andere eilanden in het Caribisch gebied. Bezettingsgraad, het toerisme is heel hoog. We hebben zelf nu enkele jaren een balanced budget. Dus dat is ook wat macro-economische indicatoren betreft mooi. Maar als je loopt op Aruba en je bezoekt de wijken, et cetera, dan zie je toch dat we nog een uitdaging hebben omdat het welvaart breder wordt verdeeld in onze gemeenschap. En dat heeft toch ook iets te maken met natuurlijk bestuur dat zich meer ent op de common good, het gemeenschappelijk goed. Overheden hebben ook natuurlijk, zullen we zeggen, knopjes waar je aan kan draaien, opdat je kan zorgen dat de economie ook breder wordt verdeeld. Maar ook de private sector heeft daarin een rol. En dit is ook een oproep aan de private sector om ook te kijken naar het algemene gemiddelde salarissen op Aruba. En daarnaast zien wij ook, net zoals in Nederland en elders in de wereld, dat de gemeenschappen zoals we die kenden vroeger, hechte gemeenschappen, dat is ook minder. We worden allemaal individualistischer. Ook dat gevoel van een betrokkenheid, dat gevoel van dat wij samen in het leven staan, dat staat allemaal onder druk. Ja, en zelfs jullie hebben echt ook met een hele substantiële migratie te maken ook, hè? Dat creëert een extra uitdaging om toch dat gevoel van belonging te creëren dat breed is en dat ook breed gedragen wordt. En wij zien de common good dan ook als een hele mooie richtsnoer die ons allen weer een soort gemeenschappelijke doel kan geven op het eiland, maar ook in het leven. En ook een invulling kan geven waar de mens zoekende is naar waarvoor sta ik in het leven. We zien dat ook internationaal, het search for meaning. En nou, je kon het proeven gisteren bij de conferentie. Het was een warm gevoel en het gevoel van oké, we hebben ook wat gevonden hier waar we ons achter kunnen verenigen en dat goed is voor ons allen. Ja, we zouden er nog uren over door kunnen praten. We hebben er ook uitzendingen Ik wou net zeggen, over. Ad, er komen nog heel wat Er uitzendingen komen nog online uitzendingen over op. het Caribisch gebied. En misschien mag ik wat toevoegen dat, dat wij bijzonder geëerd waren ook voor jullie alle drie, jullie bijdrage bij de conferentie. Ad, Jelle en Covert hebben mooie presentaties gehouden. Covert samen met Jan-Peter Balkenende, ex-premier van Nederland. Indrukwekkend verhaal, alle drie. Maar alle vier zou ik zeggen. We waren geëerd met jullie aanwezigheid. En net als goede filosofen betaamt, hebben jullie ook alle lagen van het onderwerp belicht. Dus het was ook een stuk hoorcollege voor veel mensen in de zaal. Sinti energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ey na Aruba bo ta sinti, riba caya bo ta mir'e. Unda cu bo bay. Bon energia. 72. Sanamente ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Drink responsible. Share your Pringles Carnival moments y gana 200 dollar tur siman. Eating Pringles, tasting nice así. Come Pringles, pop the flavor. The official snack of Carnival. Share my Pringles in this bacchanal. Share your moments. Enterprises. Pop the flavor. Pop the flavor. Pop the flavor. Share bo Pringles Carnival moments y gana 200 dollar tur siman. Bishita pagina di Facebook di Compra pa mas informacion. Buscando un compania renombra, certifica y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aproba pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. E foyeto nobo di Kooiman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmènt, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooiman mas serka di bo òf shop online na kooimanbv.com. Kooiman, everything you need to succeed. Seita, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Gana premio instantaneo cu Nagico's Carnival Scratch. Tur cliente di Nagico por participa pa gana diferente premio, incluyendo premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishita nos pagina nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Ami mes no ta usador di Oxyplus y mi por bisa cu el a yuda ami personalmente, pero mi suegra si ta usa Oxyplus. El a haci un operacion recientemente na su rudia, caminda nan vervang su kneecap. E ta cana hopi bon, no tabata cana. El a duna mi hopi energia. Ora mi ta haci trabou den cura asina aki y nunca mi ta sinti nada. Pero ku e Oxi Plus a yud'el ku e por kana mas fásil. Mi kasá ta tin problema ku lomba na grasia na e produkto ku awe e ta hopi mas mihor. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.